O te whatarofat, le atunu pele, i o sa mau whainga, o pa ia mai ale vavau e o atu whaavau, te whatarofat wai, le ne vaenga o le fiafi. O pa ia sa o mau pa ia sa tua whafa o te pa ia stemi a mo te minei, ia mori atu le nganga whaftai, ia o la na tausinga ngalelei, ma la na tausinga le mawai yaso uma, i lo soifua, ma lo ola umafu ai o na tatu toe o dia manuia, ma foi na tatu toe peloa i ma o tu silsila mai ia ma o vava ai atu. A sa ili ma whainia tatu upu mania tatu tala o whea e anga i ai. Paualea, o le tatu whawhitai o le alofa o le atua. Ina ua mawhaifo ina tai mairo soifua ma lo ola. Tatu o lia manuia le nei aso. O le aso lua, Tuesday. Ia a lona aso lona fitu lea o le masina lona wha le ua iai mātou nei o le masina o Aperila. Ia le ngata una o leo o tātou tu vai mai le masina lona wha o le nei tausanga. Ia ma tātou whaitawina ia le tele a i o le taimi, tele vave. Ona o lea ua tātou e whālima ono afar tausanga. Toe lua masina tātou o le ngā tutonu ngā le mū o le tausanga. Ia nei lo fui lea la tātou whaifo le tātou whalaunga. Tau te pailo le tumtumunga e pio i nā le afar tausanga o le tumtumunga ngā o lau whalaunga. O lau sāvalina. I le afa mo le o ngā tutonu ngā le mū o le tausanga. Tātou te whaitau i nai sa moa le whaatele a i o le taimi, whaatele vave o le taimi. Ia, a tātou sa ili, i ma tātou vava ai ia mea. Ia e mauwha, ia le tangata, pe a manatu i le taimi a le atua. I le mawhaitau lia ai le taimi o oe, ma le taimi o tātou taimi masani. E whaitau ina tātou i o tātou taimi o tātou minute ma o tātou i tūlā. A o le taimi a le atua. Ia e fafo ese ma le taimi o tātou. Le taimi a le atua e na te a fi le taimi a le tangata. Le taimi o tātou e tutonu e na te tapeleni ina lo tātou taimi lo soifua ma la wola. O lona winga iai le upufo i lele. O le alfea tau teo iai, God is still in control. E control tātou e le taimi a le atua. O whela vai whai iai ia lo sila fia ma lo uloa, ia ma lo tātou fia i loa fo, i ma lo tātou fia sila fia. Le ai e mea noa tātou i le va ai e le taimi lea. A oa ina pa i mai le taimi a le atua i ate oi maa. I ole nā? Tatou te oli, tatou te whawhetai, ia Yesu le keriso le ola e olai. Nei mau le mita, i mea whale aunga, tau lava Yesu keriso na fio mai lunga. Ne i mau le mita i mea whaale aunga tau lava o keri i sona fio mai lunga. O Yesu le keriso na puanga, na tali le sa tauro le sasama le ma, le nei o le sa tauro e oli ai au a Yesu keriso o yana maliwa ai ne. I mau le mita, i mea whaale aunga. Tau lava o keriso na
afio mai lunga. Ia fiua I le loto ianga masesei, ia ngalo I mana tu le lalo langi nei. Ai oli oli pea, I le alofa mai Yesu le keri o ia na fola. Ai ne. I maule mita mita I mea wha a le aonga. Tau lava o keriso na fio mai lunga. Io e te mai whawhetai tele I lo alofa, tai lo wanga le lei. E o mai e au lava ona le mita mita le tangata I se mea le ola nei. E tau lava o lo sa tau e mita mita ai le tangata taritonu ma le tangata wha moe moe I a te oe. O le tangata ua mausali I a le taritonunga. Ua tau lava o lo sa tau e mita mita ai. Whawhitai lo alofa, whawhitai lo anga le lei au lia man manuia fo I le nei aso fau. Whapopo I aso lo mātou ola. Ia, sa mo moe I le pō na pō, usu fe au mga ruenga masani, fe ngai whanau le nei vai aso ma whainga marolonga wa onga maile. I le spring break, fe ngai ma le nei e tunu. Ia, I le taritonunga ta mai whawhtai I lau tosinga, I lo mātou ola, I lo mātou ta oto ifo ma le ala, e le tae au maua le ola. Tu maulo mātou fia ma le ori ori I lau tausinga ngā le lei. Turi loa ai le ola o le tangata. Iaso taitasi. E le, te le tu la fo ina. Te leo lo mātou uru fafo ma lo mātou uru fale. Oe o le leo e le moe le turi moe lava. O le tatalo ta mai le nei tu aso. Au ta pena le tautua ma le au nanga. A le siufonga o le tai au fau pe ona e sila fia. E le fau I o mātou tangata. Au le mātou tatalo. E fau oe ia I mātou ia sa uma. O au fionga ia fau, fai ma mea fau ia I mātou. Au maia le loto fau, le ola fau, o mea fau I lau fio. Ia e wha fauina o mātou tangata. I le nei a fiafi o le ata pena fo I le tautua ma le au onanga. Ia I se tā ua sea o ngā I lo mātou ola. Ta mai wha tonu fo lau, wha angangana le vai ma le le ato o tangata. A mai, o mau ai so vi inga, le li iwi ia lau fio au lava I o mātou tangata. I o I mangalo I mātou I o mātou se mo mātou leanga. I le toto pa ia na malingi ma lo toto na whamomomo, lo tino na whamomomo ina, ona o mātou on sa, wha mangalo I mātou. Toto pa ia oela ki risolo mātou li ima lo mātou whao. Amen. Pese torsu malfa. Torsu malfa tu spesele. Ale fakasa. Ioe. Pe fatu mai I tu singa Paulo ale apostolo nuesi. Ia ioe Paulo lea sa Saulo. Ona feloa I lea male. Yesu lena toi tu na Yesu lua lena umatu. Feloa I le ala I tamaseko. O inana I loa. E Paulo le meta ulea. Le meta ule ola whafowina. Ioe. Le meta u le malosi na alu vale. E o le meta onu ale au tau sa ili lem tau tipitilo iai.
o le feiloaʻiga lea na tuʻusa'o iai Iesu ioe tu'uloa mea na sa e faia ta'oto na mea le aogā na alu vale lo malosi sau e faaogā tatau lo malosi i lea ia fai oe ma auauna Keriso ia fai oe ma pologa ioe aia te minaga ganaʻi ioe le upu lenā e ta'u mai ai tatou le esesega o le pologa ma le auauna o le auauna lava ia po le a le toʻiga auauna tatou te auauna ai e fai lona totogi e totogi ioe a o le pologa lava ia e galue fua a o le faamoemoe o le pologa ia usitaʻi i lona matai o le faamoemoe o le pologa ia sa ia usitaʻi i lona matai o upu la ia Paulo le lau faitauina atu o Paulo i la ekalesia i Kalatia upu ia i le pese fai mai aua ne i o mitamita i se mea taulava o le sa tauro o lo tatou ali'i o Iesu Keriso Kalatia e ono Kalatia e ono a lona fai upasuma le fa'asu'utaga o tula e le tusi le pesa Kalatia e ono a lona fai upasuma le fa le la lau faitauina atu le tusi paia le atoa le fai oa aua ne i o mitamita i se mea taulava o le sa tau o lo tatou ali'i o Iesu Keriso ua fa'asatauloina ai le lalolagi ia tea wa'u fo'i i le lalolagi e lau toe faitau atua ma le faipasfulima e masani ana talanoa i le vaega lea auā e lē aogā le peritome po o le peritomeina taulava ina ia toe faia ia fou le lau talanoa ia Paulo i le mea o tulafono o le tulafono i utai ana mu e ao ona peritome ia le tamatani ioe e ao ona tatau ma le ae tatou te avevea i o'o mai fio le tatou vaitau a le mea lana lena ou ta'ua so o le upu lea e pi foliga mai fa'apea nisi ua ou lē mafaufau la'ugagana upu o lē talano'i ai o le fa'amoemoe o le o upu o apoapoa'i o apoapoa'iga nei ai le vaega o le upu lena ua faitauina atu ioe o le fa'amoemoe o le apostolo nu ese ia o tatou fa'atauaina lea ia iai loa e tatou ona fa'ata'oto a tatou priorities tasila le vaega o lea o tatou fa'amuamua o lea to'otoa nisi mea ua nisi mea tiono ne'e ai o le ola nei pai mai le apostolo aua maumau ai le taimi telefua me le aogā taua o le satau oi a mikamika le sako oi a mitamita o le mea sili na mataga a tatou va'ai ai le va'ai fa'a le taimi o ana mua le taimi na tupu ai nei mea ma le va'ai tau te va'ai ia i le satau laga foi le faina sakaulo i le kakohu e le ingi mea fa'apega le kakohu o tūmaga e lē tau te va'ai i e a'afia i le kauta leaga nu'u leaga i fanua leaga nu'u la ia tagata ia a o'o na e amio valea amio leaga ma soli tulafono na ua o le fai'uga le o lea pese curse le mea tatou tilotilo ua liliu mai ai le sa tauro foi le tautau ai le tagata sala lea ua tatou fe'aveaʻia le sa tauro i o tatou ua liliu mai le curse tatou fe'aveaʻia o le mea na laveaʻi ai ioe na o'o ai laga o le fai mai le fa'anumere tele mai i le lau toe faitau atu ai na fa'asatauro fa'atasi tatou o le o'o o Iesu i le satau o le fa'amoemoe ona ou fa'aletonu ma o'u leaga na carry atoa Iesu i luga o le manamalo la o Iesu
e mawhai ona ta'u manu maloina ai tatou. O mai a so mai, ia fina, tasina pisi. Le taua ia ta, e anu malo, o le manu malo Iesu lungo le sa tauro lea. Ta'u manu malo ina ai matatou. So le mea fui la lea. Ia o tau loa sa mo, e le aisa ua mi o tonu. Le aisa ua mi o tonu. Au I lai le taulanga le na fai. O le o Iesu le sa tauro. Na toe tu manu malo. Ma ta'u a mi o tonu ina ai tatou. Iyo e. Ia, o si matangofia le nao le sa tauro lea. O le mea pito sili na matanga. Aisia, le anga affiliate le upu leo le sa tauro. Ma le ma me o angasala, ma me matanga. Iyo e. Na avea ia iuta ia le Iesu avea whatautau ai. O le mea ngata e na o I lātou soli tū la fono na ua. Ele ma mau te lea tū lea sasau le toi tū. Lau I vilu mai tātou. E ai ma sisi au whaet ni ia tio e pese mai le se me misi. Iyo e. A ole fe au tātou te tuli mata. Fape ina e mita le mea o sātou. Iyo e. Fape ina tātou mita I le mea o sātou. E inkaku sa kaulo sama. E ni sa tau nkaku vai fa pena a fain fa salanga I samo inkaku sa kaulo sama. Me foi na te vai ai. E te vai le upu sa tauro o le ro ao na I ton na I lola la ele. Ele se upu sa mo. Ele ai fo I ona tu langa I tu o le foi tu a fa sa mo. Io sa tauro. Leo o tatu whasamoina. Ma tuu ia le upu ele I totono alphabetical order le tunu o le R o le ro. Sa tauro. Ninga kusakau. Au lefa me upu pese. Ia aua lava. Tau o le sa tauro te mita mitai. So tau te vaai iai. Tatou te tilo iai. O ai e mita I tatu. Aua ne I o tatou mita. I lo silafia, ma lo uiloa. Ai tau lava lea. O le mea na whaia e Iesu e mita tato. O le mea na whaia e Iesu. Le na whai me e mita I le aso whareile po le aso tuetu. Ne se me wapena. O le mea mita I tatu. O le mea na tupu le aso. O le mea tupu le aso. Ma liu tuetu whasa tauro. Ave tu mau tu tu man malo. Mena mita I tato. Awa ana le ai melea. E mika la kakuia. Nen me mita I tato. Ni tele la tu ele. Tato. Por kala me for di aso. Ya, tato por kala masani. O si taimi. Ya, o no o mai fo leo le tato. O matatu pa masani ia le tofa ia mo fanua te pai ia pe atafo I le tei le tu la eiva. Le eiva te mia mato ia a o le pale nai le taimi o le uva tu tatu taimi ia e te le ase taimi le la fi ausia tuena wa. Yo e taua tele sa moe mo ia e. Mila leina amata fa pesia por kala me ina ibanga ia. Aisia o loo tatonunga to tasina wa. E mawhai anu whatinoina e whaasare mausau e whaale lalolangi po le alawa to inga tatu te tau. O te whai aloa me lo lava I loa malo malosi e wale. E le aisona tau nunga le lei. Pe tai lo amata I mei. Leanga o lea ngania fe soa ni mai. O oe o te malosi ai. O oe o te ioe. E whaangangana ina le tangata. Ioe. A pi mana isi melen o te tu I fo la rola o fai tau ile. Ile foi po se furuma le lima. E se furuma le fale na pe na wha mamafa me le pese al su lima.
Wa ele aonga le peritome. Po le peritomeina. Tau lava ina ia toe whaia ia fou. Whaia ia fou lea. O lea me toe whaia ia fou. Li liu le tū la fono lea. E le o le peritomeina o le tino. A o lea. Peritome le nganga. Peritome le loto. Iwa ia sina mana ia upu. Ai ele lea lota tō mawhauwhau. Tono no whata tō wha ele lea. O le sa o ia uportusi. Leanga isa e refer lava e paulo i tū la fono i utaia. Tangata na la tu whaasata ruina, le isi fo i utaia. Iwe, leanga e le whapeo Roma na la tu, o Roma na la tu whaatinoina, a o i utaia na la tu whaia morianga. Iwe, o i utaia na la tu whaatinoina, ma whaia morianga. Ia, ole na, taua i o nei upuapua i nei mo i tato. Iwe, ia whaia mea umatama, Samu. Aua lava ne iso ona mita se tasi. Isona silafia masona iloa. Ua ne mita se tasi ilona soifua o oina. A totelo. Tatou foi si tangata sili na mita vale. Tangata ia uta ua ne o tangata whaolaina. Ne o ama whapea a mea o mato tangata whaolaina. Tasi e tangata e whaamawarulunga le lato vai. Aisea, na o lato ama Yesu uma. O lato whaitau. Na o mato ama Yesu ele piu no nofo matu Yesu le lato tanga. Ele se Yesu mo tangata uma. E na o Yesu mo le ai. To e sui nei. Peritome nei le uroto malo mafofau malo wanganga. Le ai tatala le finangalo tatala le mafofau. O Yesu mo tangata uma. Ta tufi tau fao le anga le leilea. Iloa. Ina ua e iloa talia le mea sili na whaia. Olea. O le whao la tanga e ala. Le taulanga le tasi a whilenta tu whamanatu ina nei. Ai aua ni manatu whamaurunga se tasi whape o ia e lata. O ia maua le la mafutanga o whao laina. Ioe. O tato tiu te mawhaiwa. A matu tangata tu tonu le seko le na o tu iai. Pe a whai o tu mafufongana. Ioe. Talo ia a matu tangata le seko lea. Ia na ia. Io tatu tau whai. Ioe. Tari sapaya ia manuia. Ole Yesu toi tu. Talia tangata uma. Ia. O whamui moele na. But at the end of the day, ole fe aua ia whaaletu, ole fe au wha Yesu. Ua na ole tangata na te whaia le fina ngalo olo nani. Yesi whautala o tō te leo le mea. E no loto, tatu tilo lea ia i le whengofie. E le whengofie na whaosenga. Nia le tua le tatu o kalami o le nei aso. Pe au fo i na tatu taranoina mata upu le lalolangi. Mamata upu Samoa ia mangase ngasi o malo. Ia mamata upu tau oe taua. Ioe. Ta upu e whaitau ina mai lava tatu. E te fiu e te fia mi o tonu i lalo la. E te fiu e te fia mama i lalo le masina ma le la. Mo ia tala. Ioe. E tasi ale mea fau. Te fiu e tasi ale mea fau. Lalo la ma masina ma fetu. Na ore tangata ua ia Yesu leo. Ia. Tātou fia ma tātou ori le nei aso fau. Lea ua fau ina mai fau i le nei aso fau. Ia e ta ia la i lo sui fua. Ma lo ola oi fau in whati ngā ia te oi le nei vai aso. Ioe. Ia. Vai. Oi wha mangalo a ia. Oi wha mangalo le mea patino le atu. E wha mangalo oi. Wha mangalo a. E mawhai fau in tatu wha mangalo ina. Ai le mawhai na tonu mamoni le tatu wha mangalonga. Pe a le ia te oe.
le fe au o le alofa. Ioe, nanga tau te alolofa loa. Tātou te manatua mea na tutupu. Mea na whai me isanga tai ai tātou. Ai tātou te leto e wheitai. Mea tona tau whamangalo wha tangata suifu. E le o tātou whamangalo le tua. E whamangalo ma leto e manatua. E le o i tātou mea na. Kau ke manga kua ma mea kukupu ya oi po aina ia oi na feto oi para valetia oi i le fia sang e le ngalo e te manatua. Ai te leto ita e manatua. O le ta sisi lo lotona. I la uleva ai. I le monio fa mangalo a faila oi na fatinga ia te oi le niva yesu. Ia. Ina alo fa ia te le fa mangalo ia feto alo fa ia. Te loa, o aufu, o le aso le lo taite tangata. E te wa ai e tu loa ua puapua ngatia. E momo alo taloto. Ewe. Ai le ava e ala le momo na alo taloto. E tu uai langa o le fe au le tusila karatia. O le mta muli ale eon. Malona fe i pulia. O le malona mta o pulia. Pia matili upuapopoa. O apo inga ale apostolo ese ile kalesia i karatia. So foringa fa pena tato. Ioe. O le ale tangata utita Yesu le. Eva ai alo, ia ta ilo, langa ile tutusa tangata But o au le na. Ioe. That's me. O le alo ta ita sole tangata e tateva ai alo ua. Pupuangatia. E muti vale lo talo fa ia. Ioe. Ai le faila na ve sel me tonu e tau ona fatau. E le tau ona ve sel me ia pe foila. Samo. Ai o tele ia nga i tatu program. Ia o ti toe fatalo fat. Mai ai mo te tele se ia pa ia mo ngaiti. O le lau au sina. O sa mo fainga sa mo mai le tai ula. Mai le tai sama le tui manua. Ia si pa ia le tai ula te mai ta. Mai le mata fanua si pa ia le si o le fanua. Ia pe mai ai ioe. Ile manua tele si pa ia feeling por tu na tau iloi malo. O pa ia atoa ia Samoa. O te whataro fatua ia te oe ile suafa manumalo ki riso o tatu li manu tatu paola. O matamatatu. Te le lopa ufo ili whainga malanga le fionga le li pare mia man fatua le sai le Amerika Samoa. Na o matamatai fo i te loanto te lau tatu na matamatai ile pe uma o se li ile o lea konsula i Samoa se fa Samoa ia usi leli o fata o te lilo si le filang o le taulangi mai o le tuisama ai pe uma o ia le sa a versi i o le maliu o le li pare mia malon fatua ia maniso le au malanga ia na leo fa pitoa e o se i osi le taulanga o lea ta i o le malo tuila sa lato tu le foi se temi aso o mamai mafutanga fatata pa vao malo sa moe lu io ele ngalo lisi tai e se langa o lato tai fatu mutumu ia ile va ainga e ato ia ile va ainga atangata o le atu ia saola fatai nefa tine upu o le konsula na Samoa ia lesa uia na sa fatinoina na avea ia le si faloalo ale malo Samoa la lena avea o si tawalatu le malo Samoa io le lan fatinoina nafi ia pe lesa se luna fo se lua mai ia le tofa ia le afoi ia le susunga le tuisama ia malele tofa ia pau
le sala ia piolisi matuatala sa nofo mai ai ia le fionga le liparemia po le sunga le lauli le malitoa ma le fatua ia au le sim tuatala ia piolna sa faitua le ainga ia e fai mai ai ma le fatua o le fo i le tofa le toto ia lolo le fo sa fai ma kovana sili o le maloto tuila manua mala au ia le tu au winga ia mo meo tai o malo e tausi ia le vale le o malo e le tupu mo fapea e fou mea ia o tatua ai ese le tau no mata ma le manino i le tāua o le vā tangata o le vā fisanga ioe o taitai ia o ainga ia e maise fo'i ia le manua tele ma le faleanga fulu stuila o manu o le osi ngā whiangaina nei a whai ave i whapea na moni ele o whapenga ia o pa ia mo sasa mo ia fua mai lava le tai sama tui manu a se ia pa ia le tai ula o mai tai isia lango le atoanga le ngā o Samoa pete i New Zealand, pete Australia, pete Samoa, pete fea le vaenga le lalula a o na whaalangi Samoa e le atoa pe a amata pe a whaio e au pe taulangi ia whapenga o tumuampule e te taua o na pai mai ia tutula manu o le atoanga lea aisia e le atoa Samoa na o tutula manu ia po i fo i le whalangina o le manu tele ia ma le whaleanga fulu i le motus le mai le motusasi o le motusalaia ele atoa pe afa ngata ina ele atoa fo ia tu mo ma pule se ia vangana e pela o fa ia o sa mo pa ia sa mo a mata mai i le taisa ma sama le tu manua ia se ia pa ia fili ma pule tu ia tau te tala nolo i mea ia tau te tala noa from corner to corner ia pe kau ki fatala noa from the other end to the other end o whatau si unga, lea lein whapea tato puisi taimi, ia o pa ia mai le mata whanua, si ia pa ia le si, o le amatanga, me le ngātaanga, e au fia la ilea, whapenga ia, pe o tele ina, ave ia le va aia le atunu, a whaila le osi whapea tato teita, ia tau si le musa teita, na tu feia mele o le osi o malo lua nga fo le vai luina e papalangi ma ioe no o atu ia palangi ma ratu tam fai pulea Samoa ma fuai na fe vai au Samoa ia o Samoa ioe e fo le Samoa i se sai fo le Samoa si me fo me ina o tau watu palangi malato tau pule o ai e lau te vai ale tu ai la te vai ale tu o lo matamatanga la na ia tati e mo me o pala malo a mo upu fe avia ale au fai launga ile tau o le me o le fetau sia ia tau pe watu le ia mai le sunga tu sa mausa fe ngai male upu ia e whapena foi ia le tari mai ale toto le sa tuimtangi olo whea ngai maainga ia o le foi sa whaima kovan sili o le malo tupiri ia te manatu o le ua mai a pe uma o nei e lona toe sauninga pea ia ona toe foi lole o le tatou o le tatou whainga, o le tatou sunga le lipalemia, le fionga le lipalemia, le sunga le lauri le malitoma lang whatua. Salo petu e fui nei o tai au.
e le o tu ua ai ngā luenga le malo, e whai malanga solo le te tai ia i tu langa o le osio si ngā ainga, osio si ngā whenga inga. A o lo wha ngā solo lava i a vaenga, a le isi fo i tu o le malo ia o le vaenga o le whamasinonga. Io e whaatino ngā luenga le pāremene, whaatino ngā luenga le kāpeneta, ia le pio le whea wai i o le taitai o le kāpeneta, ia e taitai ia i le fionga i le li pāremia, le taitai o le pāremene, ia le fionga i le li i whonga whitalai. Ia ma le taitai o le whamasinonga a Samoa, o le fionga i le whamasino sili. Ia, le maua mai e toe fo i la tai au whawhitai o nai toe maua e toe fo i tai au ia le whainga malanga. E leo toe nā male la ina ia le asona nafi. O te toe pa i le titia iai. Toe pa i le titia iai ona o le tāua. Le ua i lunga o le ea o i lunga o le pengata wha i langi. Ia le tūlanga o le tau pēu mai o le sio mātou motu ma sio mātou i tū mālo whaasale le anga whenau whai atu. O le mātou i tū mālo. E fau nei le vai ina le tasi lua tōru wha lima. A o whaasale le anga lawa ia. E tasi an whaasale le anga no uola mai o iai. Mai ai sale longa e tau i asanga. Ioi. Lea ua iei fesu ia inga me i mai o ia tafua. O tafua sai o i palauti. A o le whaitaunga le leo o pei o leo ua suia mea ia whaitaunga whawhenu mera. Leo tatu ta uai o i tū mālo whapalota. A ua le toe ta ua le menta tō whiola mai ai o i tū mālo whaalala whanga. O i tū mālo whaalala whanga la. Ia pei o le nā. E a matatu i sale lolonga. E pa ia sanga. I sawai. Mea nā tau whaasale le anga. Ia mea fulana le whai atu o whaasale le anga ia o whaasale le anga. E tasi pe lua, pe tolu, pe wha, pe lima. Olo mātou tu malo. Ona na fila. Ilo u mai lau langi. Io e na tu wa mai malatu tu ua sa wai i le ono le lava le tengo le wa ausu. Anga iane i tu mua ia ma whatau nu wai loa ia pe o le tatu te wa wai uma iai ma tatu e tele foi upu matala. Tele upu matala ua lalafo. Io e. Ua le ngata o upu lelei. Ia ai sili musa foi upu sili na le mana ia. Ele o mawhai o na nofo lelei le mo meo le loto ti ngā male. Au i le afu ai o na le io e. Aisia, ana ua iai se maninonga i o tatu tangata. Talian me o tupu anafi. Talian me o tupu anafi. Au le foi o mai ia fesili o le fesili. Pe o mai ia o le fesili. O le tu malo atole o ele agreement lea. O le tu malo atole. Pe o fesili na a i lato fo i lato te ena le mele tupu anafi. Io e le o talia le leie to telefonista tangata e o ele autostala. Io e a fua isia. E a fua le meo le fa fo wina o le loto ma le mafau. Io se temia o no pa ile meo le leanga o le meo le leanga ile se sea le tuspaia malana fa manatu ma ia tato. E le o se mea le meo le ola fa. Leo o tatu wa ai le so le fa masinong ananafi. Te pa iai se temi o momua. Asi o pa i te o tala noa pe le mele ananafi. O le malanga mai o le mātou tu malo. Na malanga mai o fa moe maulunga lava. Na mai mo se fa mangalonga. Na mai ma le mindset le. Isia, la mai ma le mautinoa. O la tau se. O le tu malo se fia ngai ma le whainga malo. Mai o tele whaseina tala lea. E whasese pea le tangata o lo se pea lona mawhau. A lela utara no atu o au o whasale leanga. Moni ana utara. E mo i o leite i whasale leanga tolu. E peno whai atu.
o le fa'asalele'aga o te manino lelei laga o unu tutua o ia so o matou safua lalomālava vai saʻulu vai afai iva sale lavala vai i lē fetoʻi lau fa'alau atu sani o lau ele'ele fealua'i solo ai aso talavou ioe sioki le suka i o le matou nu'u tuli a le ufusi o i solo mai nu'u ia ioe e tigā na falosolo atu lo tataliga i pitu ai foi fa'apenaga tamaiti laso ioe ina mo falosolo tataliga io tasau lotu lima loka i ka whakau se suka po se kalasingi po se pensingi po sioki i whalolo le matonu sau lo tu i lalo le uru le ainga le tua o i manu ia ka kei fwile o ka alu whaku le pepelo wale ai whangi suka i o sioki a leloa o ka fefe le faloso o lo ka karinga ka miki o le singo e whatu e fo i mea tatu o mai ei naso sile mali peta na fo nei mo tatu e mafau fau iai ai o le winga o la utala o le malanga atu sa vai na atu malolato mafau e iai le mele no fosala ai ioe o le mele no fosala ai o le no fosala mua o le le sa vali o tu nga tala na fai o le sa vali ai se langa fo o la tona amatamea fasale le anga na amatamea o le ale amatamea na o mai foi latou pasi ma mai e avele latou le fia ma le latou te ena o le tai fono ua malo atu le tusi vala le afo tusi application sa fai na tofia ai ia le fionga ia mangele se kati no mai lola ia le tumano o mai mo le mai ngamomo o ina la o mai na le mai fo lona lua e o mai ma le mautino o la tola se o le memo le len fa manino le pen fa manino na mai lava ma le manino nga o la to e o mai o la to o lo sala lo nofo le sala fa sale la ngua ai se mo la to te ena ia le na mal na filfilia e fai mata telefono uso Keith se o tele o loso le po uso o te fia filo ia o e pe fa pe o le te nei America ia Keith fa mo mole se uso foi te musu tu watu o telefoni lunga i te e vai tu pela o telefoni mal au mai so o telefoni o le lima no lua tolu fitu I mean yeah I'm sorry tolu wal fitu I valima ki fa mole vai ela o telefoni le lima no lua tolu wal fitu I valima mal au mai festa talama feseka me ai fa mole le fa manino sia o pitola au le mele o le mai la matu fa sale le anga e o mai mo onga e to atu se fa manga longa o latu la mai male mautino ioe se la to aisha me mua e le ngata latu te ena te telefono ma latu fa pe ai ua latu muli nai ia tala atu le epa ua ngaoi angele au le tam faile malo fa mala matu e le o le unga le na le fa msino e le I fa nga ina e le ngaoia stupe mena le na tam faile malo e fa nga ia mangele la ngale o fa pe se sol tu la fono ua ngaoi stupe le ai se ser temi na sanye tupe po le ala lava male o fa na fina wina le mele ia na lo mai le fa unga fa msino se mo mua na le tu malo o mai ela ia mai le mana onga ele te ena ai pau le fautuanga na ave ia le fio le pale mia male loia se o e so le pule o e tala noa o e fafsanga I mai abatu a mo se tonu to mai se selo na lua na
o le usita ia la tu fainga upu. E toi fo'i mai I. Male se selo na tolu. Se matu iala le ole ala. O le o mai I fai I me na fai I unga tala malatu upu na fai tala ai. Oi petesa. Io oi petesa fa felele ai upu leanga. Upu. Lea e vai na filo in. To filau le na o mai ale na e vai a tu lata I le camera. Tutulu. Tangi. Tutulu. Tatu va ai voi na nafi to atele o tangata te vai atua tutulu. Fetangisi. Io ofo I le no fanga o le fionga le li pale mia manan kapeneta. E a foi sia. Leanga foi o me fai mai le loto. O la ngona e tupu mai tutonu. O me sau tutonu. E le lei ai. O me sau foi tutonu. E leanga ai. O mea na mai tutonu tangata ma le mahaloa na. Finta tu vai ai le loi mata malingi. Very emotional. Everyone. Not everyone, but some of them. O tofi laule na ia avea le upu o le. En tutoto. A o le tu nunga feifa aloa longa. Na tutu. Io ai. Na tutu nunga tatu whanau longa I upu. Se ia. Se I o mai. Se I mo o mia al whamangano aisea. Mata ngā upu. Leanga tala na lafu. Ale mena. O a upu matala na o pongi ai. Tu uia na mawhawhaunga. O mai. Tatu fusi le whau o malo. Eo ai. Mai se tatu whaia le au o le whaluwhaninga. O inae whamatala toi Samoa. Le mondi o le mele tau whaia toi lea whiunga le li paribia. Ma le whainga malo. Eo mai. E se sen mengan ko o iai. E o mai o le whatalia tu le malo. Au towa ai o tau Samoa. Leanga I o mawhawhaunga. Leanga I o mawhawhaunga o tuila epa. Na muli iai lana au tau muli. O mawhawhaunga o tuila epa sa ilele. O le mawhawhau I le parimia ma le malo. E o mai le whaasale le anga se ifo. E mai whaini ifonga. Tau sila le leanga. Leanga ia. O le matua leanga. O mawhawhaunga o le fortu ina lea. O ana mea leanga e whai. Ua lilo ai la lo ana mea na whai I tausanga I tele. O ani mea u whapea e la lanu ai le taimi o lana nofo inga. O ana mionga ia. O ana tū mananga whau ia. Le ai ma se mea o ana mea na whai tausanga I tele. O toe tūlai mai. I le wa ai le lalolangi. I le wa ai e Samoa. Wali wefu wa mea uma na whai ar toe ina lea. Iwa esia. E a fua I lunga ona ua le loa le me ta ule anu lalo. Ia le lau tatu wa ai e le so. Se taimi o pa I le whamsinonga lea. Iwa. O le mea le tangata ola whamau a lunga. Ma le tangata ola whau. E le se uportusi. E te toe inu I ai, e te toe tau ai. Iwa. O le whiaurana na nafi. O le ale mea tatu wa ai na nafi. O te toe pa I le tele tutu. O le tau o lea. A te vai fwela I le tala le tangata na mai le tala. O tato wosi fia ngainga le nei aso. E ui. E le o iai le fai pule. O lo o pea la na whainga malanga. Inu mamau. E ui e le o iai ma ieto. Le ale winga o tala ia. Iwai. E le o iai se maa whauwola I le rato fai pule. O mea I e te tona whai. E le lala o e mai e ave le whamsinonga. E mai e toe mai ave le whamsinonga koe vaku I whengi kupe. Elo a vaku kupe. Leanga e le o le mea ngā nkau whai ai. Leanga whai lela ua o I me satauna I whai pule. O I satauna tutu malo nei tu malo. Leanga o le tu malo o tangata pē whai mai o le majority
po le minority po ai lava ta kalina o le tumalo ma la valeu tatou iloa e le mafai na fai se minority o se tumalo toinga o kiseria toinga mea tatou papai ai le mafai na fai se minority io sa u fano longo i interview le tangata suafa ia mangele le interview mai e sia tama ma le atau ia manino fo ia le o le talanoa mai le na matai o le fioma mangele ai Mariner o se ri fai business manino le le fano longo samo o fai si umi le te felo ile tu malo ma le la tu fai pule fai si umi o ate mina ngata mai ai le na ta ua uma le interview le e o ina tu fai pule le malu e tele atu le temi o fai pule le i to tono petesa na i lo le to tonu o le tu malo io le laua manino le falongo atu i le tu malo e tasi na o atu fai fono le tu malo e le no wingo la na fono muri ale na la tu fa matala i Australia na lona avelona na onga le tu malo sauro ia pia fa tali atu ai ia mangele la teo ia le na tele tu e feo tala na po le vai le fas e tele lope fa matala e matanga upu matala na lalafo le usita ia ma le tala to e fo ia tu pe amo se tasi e fa mo o la mangele na ko pa ifo mele na tele to tala na fi ioi la le to e tele le vanga na ai ila u fa no te interview le na fai mai nisia e tele le me la pela pe ai le fai pule le ioi mai foringa mai ele o lava so na temi fa tasi ma le tu malo pe tele alo na temi i lona nu ila malava langa o ina e tele ia ile ioi lona malava le foi lana ta ua na fisiringia o feni nu ele ia ini la tu pa wale nu na ia sui o lona malava pa wana le nu na la tu langoina ia fai pule o lona winga sa lavalu iva vai a fai vai sa ulu sa fua lima langa fesito a tele o tangata ia sa tatu va ia na fi tumur fale tele o le lava fesili fai mai fa fenga fai fa salele anga le tu langa fa pia ai le uia la tu fai pule iau tolu o ia e ono to e liu ele to fali tu malo to e sui lona la tu fai pule e ielo te tonunga e au ina tu mai tu langa ia isia leanga o le tu malona filifiliere la tu fai pule ia tele sona taimi malatou to tono le tu malo e la to tele filifiliere se fai pule e sau e loto to tonu o le ofisa o le vaenga fa upu fai ma tele lona taimi ia le la walo e fai fe au o le vaenga fa upu fai si fa la tatu sam fili me fa sale le anga le la tu fai pule e sau e fai ia tiu te ma fai fa ali tu malo petai e la kia ile ku malo le o mai ngali ku malo e mo moli le fe au ai le fai fe au le vang fai tu le pa ma vang in other words o nata tiro ia tia ir fai pule ia o ile tu malo le fai se me manatu ile tu malo e tusa lo la tu filfilia o ia ana walu fai le manatu o fai le mana onga o le vang fai le mana onga o la tu komiti pai le mana onga tu le por tai ma sui tai ma le vai fai ai tia ile tu malo wala esa ora percepta la matanga e matanga e leanga foi a tele ia utala lo que fa col maku kumalo le ia se ngor makungu safua umaron makungu safua lal malava samlai ulu min vai sa ulu vai afai
iva ia ona le ai ma se vai me o nga a ko ele ke le isa vari solo ai io ke lo tangata te malama i to tiro tangata matai o le anu ma le anu io ia le na o mai o isa tau ona sau i marfaipule o isa tau sau i marfaipule ke le langon ke le lo pula to nga langon na o faipule termine e longa koe mangongi sanga ai longa koe le leisang fa longo tangata la ke su kupe fakas iwe papa wanga o kala like yon karinga mse o ke popole fu o ye au ke popole fu o ye e siria ku meia ka ke mai ngai ro mea na la ku faia fa oso mai ai fa oso mai apa o upuia o winga I o le nganga le anga o winga I o le nganga le anga e musu mai leo tele e leo tele e tau le la ngona le nganga le le io stama I leo tau I mai la farong a o kama le nganga le anga ia e pa ai utari e leo tele mai nganga ia te io le leo lao io o le seri la ko do fa pes fai le mea au mai ka u fen me ka mi popole fu me la fai mi nga me ka fa o so me la fai me o le samu nga me le anga io o le li yunga le o lo fai ne io le tunu tato sila to ai me ia fa sale le anga lua o le me so io mafa o maninoa o le me so ma le melen to ia na nafi o to roto e fai to feeling se to se isi auto fai pule o se fai pule na te au mai ale to fa ale tu malo tu tonu u fai leo tatu tu tilo leo tatu va ai ele o se tangata e lava se to fa le ngana a tonu o to mau pa lota ia io ila na la me la to fai la fono le tu malo ile a ngata to nga fai pule le moto io le tai nga a lo te fai to tanga to le matu ai ale a mai matu ai nga fai to nga me fa pe e si dia to lo tava ai le lau te lenga ma le manui o le atunu ato nei lona nei tangata menga le inga nga lo wale mea ke ia wa sui le ton ona o tau tu ia inga le lo tangata ia o matu pito fala inga ile pai tu le matu ai sa sapai le manam na mali ele me faila mai ia ma ku fala inga ma me o so tanga ia e fai ele me sili mo sa mo atoa io o le manui o le atunu atoa le mele le tam fai atu si fongo le tai fo ile tusa po woro ai a ser me tu ai le tu foi la woro io au an matar noe mama e tala no fa le wo ale va ainga lau tele bole lau tele nga le atunu e moni le lo fai le atunu sa o le lo fai le atunu ia o le na o rau te pa ia le fe au le ana nafi o le fai unga o le tala io fa sale le anga lu a fa pe o to fa forma to langona mai sa tala so leo su e se si to fai pule sa ili se isi o to fai pule io e fai ale mea to te manatu ia e fai alo to ya fai lo to nga fai pule le to te ia vai se vai e fai ko akuila e pa ku ke le o ko ke ifo langa le upu le na fa valea le tumano o le manga o le pale mia ko ke ifo o inga ia ko ifo se vai le leanga ni fonga la menga ko vai na fi ni fonga menga ko vai na fi le ka fai atu le tala e ka ofi mai o le to fai atu fa la lo atu se mama a fai mai atu fa mama le sa a fai mai I fanua nei le sa le fiona le tu maru tu na mea ele o se ma fonga le na o le fainga malo
pe se madino o fenga ku e kalingo e kula e pa kele fa longo le me langa la en no forma insert lo ma fa leanga na ile fai pule le al wato e ma le fai pule le contaminate le tu malo io e fu tu iste mai mesia io na tau se sa watu le launga leanga ua matanga upu ua leanga tala na lalafo la le tala saula ia sawia ku nga mea ku nga kala ua ke ele kupos ka ku ferfangina io tu lai pa tsailele la sa wa ina na fi leanga o ya na upu ia na fai si io mele manga o le par mi o le ko ifo o ie ina vatu o ie e loai le tofa ma le fautotanga le tumalo mali ia tia ule tala seli leana fatala noa le tautai ai o mea umaina ba ai isamo o ie o tupe na fatino ai le na watu a si tangata o si tina o si tama o si ana tupe o si ana lua se lau o si ana se lau ie le leina fili io le ma se me no vinga le se me fai pule o ie ko musaonga ia sila ko ia le ai la ma se saonga le fai pule la fai nga fai mai nga lua i Australia fai mai lankala e mana o mangile se kati e fai i tonga fa tantala e fai ave fia ia le na fai mele tala o saonga naitina o le ia lea na tu le fili ia a mai pia o le tupe langa tasile uputa u e fa matala i tu spa ia o lea o ila tona tu tele ala to me tu tele o mai fa tasi o tu fa tasi o le upu na tu spa ia fa nga le upu o tu tele ta u e si upu na io o tangata o tu tele ala to me la no winga na me tu tele o mai fa tasi o si mea mai o si mea si tu atasi lava na tatu tio matatu ia ona ele fa peni io na manino tu tele io mai ele fa mo ele na tu le pasai dele fa fonga mai la por kala mene fa tu unei loa au mea fa ia langa toi u tu lava ia te oe e te toi u tia lava i au faunga ia lea ua e faaleanga ina i mafaunga o istangata e ngā ua ka faunga le fai pule i New Zealand Australia e matua le koe le leisa na meo fai o le tala moni le fai atu ava ai ari mongi pe vai sei ai longo koe le leisa fa longo i ari mongi wala la umalanga le ioe ole na la umalanga le le lope fa ku eli mongi e fa per fai pule kwa nga muleanga la ioe la fa longo ya ki oe kwa me valea oi la vai ke minge ke le ko mo misa u kan au too late it's way too late ioe lena faila ia sa fa to senga ile tu malo leanga ilenga lalo malava ilenga o lo nu le tu malo lalo malava sa mai nu wa le ke sa wa ioe a o le nu talo faile to o li isole tu filo eti alessandra o le tangata na manongi le ifa sale le am tu filo eti o le sui o le matu tu malo na ngamu le ai fa sale le anga masamo ato ilona tu le mai na lango fo iai le atunu ato la mele fa pere va ailan mala la mele lau tele le va ai ma faita wina le mea na va aia ma lango atu sa mo i lo tau sui i lo tatu tama la mele tau ise ma fa pena
o le u fanga solo le u mana saini tupe manatu o la ua ave nei po le ave anga i le Ministry of Finance po le MOF po le MOF pa solo nei le Treasury ta saini ia ma isi lo tupe awa le fa pe saini lo le malo i pe painta tu na fi le go through le afoi ta sile me sile ngai ese so le kanga ka kinga ngai lo me so le e mai e ele processo ele tupe ele va pensar ni loco a kusar ku pe okufa le ai go through le processo le e alu nga le Ministry of Finance anga ia le Treasury por official tupe o la tona issue ina le tupe ale ioenga ma ioele ai ma le ioe o le malo io o mala le pacha le malo o le me fa tari tato le pacha le MOF por le MOF por le Ministry of Finance ia male vaenga ale Treasury por official tupe ia ona tinorola ia leo le ngalwenga ale tumano i fa pe ali foi nisi nga fa me foi uma se ia la le ko ku fa io se le linka ku malama io nga ia o le ala seata o toda malava e le mafai na tuua o tau ele tumano ele le ai e whaasafua lenga o lea o tupe ale atunu e te tau na watu tupe ia te uto tau te ena na tupe ia o tau i te ele tau te mai alang lango tau fai pule la ua ta whao le ai sana saonga le ai se ie te tele inta tu vai nafi le ai se ta la i tupe ia na fai ia o a fai to nga fai pule anga o so le ngofo e mangeso a kolo ka muli mele io em ko mangeso fa solo a kolo ka ngofo i ko nga me fa pe ole o ikor fai pule ka ke knowing very well il y a cette contribution io I had no contribution even a penny to help out the district the constituency io ata lo le seta fiso soni fa fia actually ka ke ngofo aku pika ke ngofo lungongi ongi me makui fa koi foi fa ia toi foi anga fa apela o vai lua leo vai mai o kangi ie watu o kangi kupe ia o tofu fai pule ma le tofu minsta ma ke kusi ale o te loe le ai masa o sene tasina ave meia le ai masa o ie o ave i saonga ia ke loa mena o le fai mai ei pau ia peritomeina e loto ma le mafaufau ma le nganga a mani me fo a batu ni me fo fa fo le mafaufau vai lua ile o ie la pu atam finga alanga o oyo tamauri tu malo ta maina oyo tamauri tu malo la lo sila i meli tu malo nan fai na ye sa pene apa me me na ave ye i sa onga in fai na le ta tino interview le fai mai asiatama bale ya tau tino le matai mai samu o sa onga na tina o si se lauta la o si lu se lauta la o se ie no me rola ia faile feelinga faile sila tonga e filia ie le ave to sila la tato e te lele a fianga o mele te lele a fianga o mele ia se lo ai le meo le tau muli le stangata ma o e fai fau fonga ia o to e pai muli ale le tau pule fa tonu e fa msinonga a fa ai tu malo ua matua i tapu ia pe fa saina fo
te taʻitaʻi o le ituagai le sa fai ma palemia o le atunuu i tausaga tele faasā ma faatonu mai e le faamasinoga ioe o ai le suafa o le tamaitaʻi faamasino i tausue atu pena o tusi e lalo le suafa o le tamaitaʻi faamasino o le faamasinoga faaitumalo le ua mai le tapu ia fa lena ufa atuaʻu o le tagata po le ama leā e selo talofa tavatu ua pue mai nei le ata sa vavali mai fafo ia lē sa fai ma palemia o le atunuu le suga ia atu i le epa ia lenā Rosella Pali taisis ua vai atu nei le ata ua faanoʻonoʻo mai toeina ma lana loia i autafa ae se po le a foi le amio valea so le pe ua gau i folo talofa i lo talofa i ai ai le faapela ke alo ona tuu ai lo le mea tauna fai o le ale mea tauna fai faamanatu i atu i la epa o auaga ma auamioga ia e fai o lou fau malo o lou fauleaga le ua e koe kiakia i le mea lea le ua e koe kaukau ai le mea lea o le ala mena fai o le tulafono na aveesea ma le malo Samoa o le ala tulafono criminal libel law na aveese temi o tofilau ai le tofilau po o tua ia vai na aveese temi lea le tulafono lea e leʻi toe faagaina e Samoa le criminal libel law ioe o le ala mea koiʻiga lega fai e ui ai na ua vai atu tui le epa i lau savali mai ma faatupu alofa atu ai le mafai leanga te toi liliu foʻi o lou tagata tuai se i loga lava ua aʻoaʻiina o i le aʻoaʻiga e tatau ai ioe ua leva na taumafai atu sa matuupu ma sa matutala tuu ia le malo seʻi fai se faigalea foʻi taʻitaʻi ioe seʻi fai se faigalea foʻi taʻitaʻi po leā se tatou vaaiga a oo atu foʻi se taimi e lelei le tulaʻi mai e lei sisi tu faamauga ioe ae mai o pogi na fai atu foʻi le taimi o fia me ai le mafaia a le mesili na leaga faapolokiki leaga e faafoliga mai faafoliga i luma o tagata ai te lua ao faatasi fia me ea e fasioti e tamaliʻaga faapolokiki o lesi tagata matagā o le makuamakaga aua levaga lua gogofo i kokogo le kaʻikaʻiga o le malo palemia lesi sui palemia lesi e ui aʻiga lē kaikai paʻi le sui palemia i le palemia ae faafetai le tagata o leu nofo mai na nofo ai le loo matua le palemia levaga sui palemia le palemia sui palemia minska le se kofi sui palemia ia le uiga leaga lenā a le ale mea tatou vaai ai Samoa fafau isi o mai la outou ia tu te o ai la le tatou vaai ai mo le kagaka fau leaga a lea na lagona na nei ua faasā tapu oe na e toe faia ni au saunoaga i luga o pega tafailagi ma le social media ma e toe afea pe te toe taʻua ai le suafa o le fioga le Minister Honorable ai ono elect ai ono o tou silasila la le mataga o silasila latu le epa mo le mea o lou lē magafagafa lou tagata matua te loa e le tala lena au mai e le alii lelei alou fatuma le tala lena au mai Samoa la o le tala lena au mai e le alii lea o ai foʻi o tipi au taga maia vai foi langa e iai la lafo o iai ai fu tangata latou te matau upu matala o le upu na whanga le li lana news na mai ua tatala i tua o le upu tatala i le without condition ia o le alfa Samoa le mena without condition ua tatala i tua e au noa mani ai ainga o whapea tatala i tua o longa winga ngaloka
O lona wenga nga loka ia. Itu le. O e whanongolongo le news le whea. Na amai lana tala. O lea ua ta tala i tua. Vai lena I took notes. Ina ia aua ni. O le upu na ua ta tala i tua. Ia le taitai o le tua ngai. E whatatari ai ia se lo ia mai fafo. E tula i mo leo. E whauawina ia le Lela o tatu ona na fin fatino i meia. E langa i umar tatu por kalamena fi. E le ftua sa unita yao. Le ftua sa unita yao. Ia. E tatau ana na vatu pese tala i au fasalau ia. Io. O le opu na au mai. Tatala o lea ua tatala i tua ia le. A whaongaro le opu leo tatala. Meaning, he was in custody. O lono winga na loka. Ai o tere te tonu na loka. Ai o le winga o lea. O le tatu vava ai le lei upu matala. Nanga le whain sa watipi ma mai le tamaitele o maina o le whautuanga le li parimia nga step down na ia. Le sui parimia ma le matofinga sui parimia ma lon tofi minsta. Ayo. Kako sipsila kako ia tatu samu. Tatu le whalongolongo le le mapu e mea. E whaasese ina i tatu e o me whabau. Ayo. Ia ole nā langona. Ia. Ia. Telo lopo lana mawhawhanga. First time in history. First time on TV ko vaile ko inga. Wa ulu fa famsi. Wa va ai o tu lepa. Wa to va ai ye o to followers. Ma mena to muli ai to ina le ma fai to ina le ma tua ia te uto. E fa aluma ina. E fa matanga ina. Po le ama le asole. Ngauro loto lo ai atu ai. Ale avi fore ngauro loto. E ta oto ai mea te tau ana amatu. Iyo e. Wa ta tau na faise fale a onga i tangata nei e muri ta ia to ina lea. Fasale langa lua, su e se isi tau fai pule. Ave ese fai pule lea watu su e tupe soro i New Zealand Australia. Ale la tu e vatu san sa onga i mento mai mauto. Suis tau fai pule. O le challenge na mauto. Sui se isi tau fai pule. E le whinga tā. O tō i whiringa. E pule o tō. Whiriwhiri ma ese. Ave ese tō i whiriwhiri. E pule sa o loto o tō. Iyo. E nā. Ia se vai la tātou iai. Le taimi o iai le pau e le toina. Ua fia ni tusi sa mania ave iai. E te tauna tūrai. Wane. Wah. Yo. Nei o te tari tonu langa au tango nei la e a foi. O leu au tango nei la fai le tala whapela o tipi au tanga baia. O te le whangaina le upu ta tala. Te le whangaina. Yo e. Te le whangaina le upu ta tala. Aia. Le ua. Ta pena nei. Ia lea. Le fionga i le sunga i atu lepa. Ia monisi i vaenga. Ai nem fai no whangaina le upu ta tala langa tau te o le upu ta tala. O le upu o le opposite o ta tala. Se tia. O whea la mo meo a onga na onga i tangata nei. Lea whio lea. Langa upu o whaita wina i tātou. A leo te loe e le ilo kārto ina. A le whaonga o le upu ta tala i tua. Io le nā. Io e. E toe au wale wha aisau.
o mea ua leva na faufau. E leni mea fou mea ia. Mea o leva na fatu. Leva na fafatu nei mea. Le la toe o ina toe tala noa ina. Le maliu o duanga lau. Le la amata na toe fafangu o ilunga mea faufau. O mea na fafau. Ioe. E tu te lota sile ta mala. O te ingan ta itu le pa. E fiu tu le epa po le ale fai mai sua malie ma fe I lafi ma fe lanu lanu ai mea o lana nufo inga. Ta mala I mea ia. Ai sea, e o mai te minei. O ai tangata. O ai tonu le tangata na amataina na tau pule ale fasioti. Ioe. Toto lima. O tangata na nufo me nufo inga. Mele o matua tasi le pa u popo pa u le aile. E hita pipi. E le toi fo I se lei. E sea. O fasioti tangata. O pe fasor mai feoti tangata. Feoti tangata pe le ni tala ioe. Sila ye. Sila tatu samo ye. Tau te fiu tu le epa ma le hita pipi e toi fala lanu so lato sao. Ua tau toto ina lima. O e na tai le malo. Tau sanga e fia. Tau sanga te. Whanaoti. La vera ta vale lista majiti yoti. A su e fia. Ele su e tangata ni afo. Ni regular people. Never, ever. O ina su e iai. Na su e ilunga lea. Tangata al parmene. Ele I o many suspects ili amatanga. Ele su e tangata ni regular people like me, ni you. Na su e ia. Na su e tangata maurunga. Ioe. Fasioti tamai tai tu stala latu I Amerika. Latu tutuila. Feta ua ina tangata. Oi feta ua ina. Feta ua ina e na tai le malu. Se sila tatu sa mo I me o I ele atu. Tau te fiu e toi fala lanu ni tatu upu ma ni tatu tala. Ioe. Tau te fiu e toi fa e fiu I sailele. Sailele. A ele toi pona ken. Ma toi sala mo I lumo le atua. Tala moni le fai atu ioe. Ioe. Ele lelo sala mo nei. Ma e fa tu ese I le atua. Fa ma vai ma por kiki. E halu vai lo te mile lei ma toi spend time with your loved ones. Ioe. Fo tuanga sili le namo e. So leo vai alo fatu I lo puno mai totonu ma e savali malu savali mai malau lo ia. Ioe. A upo le lofa le fai atu ia te oe. Po le hale fai unga fa masinonga po ha fai unga fai mai. A fai e te end up I tanu malala. E ui so matou alo lofa. Ele ava era matou alo lofa fai ai. E tu la fon. Ioe. Ole nga. A ele salamone. Ma e mafau talu mai lau no fo inga. Fioti tangata. Pena e fasiotia petele fasiotia. O lau te inga. E lalo o lau te inga. Na fioti tangata ia. Ioe. Sau fo ia fia me. Fia me le sanga te tau tivitilo melea. Melea. To e va ai le soifua me lola. O a mena fa le tonu lalo lau te inga. Wa. O a men ka penga I lalo o lua te inga. O le fioti o tangata ia. O le tau toto ina ia o ua lima. Aisea, langa ili fa pensa ilia I tangata o le atunu. Na sa ili ia o tou I lunga, le ka peneta,
le palemene o Samoa. Io oti na maliu le ua I a minsta maua le tangata na fasiotia. Tino sailinga, o ain sailinga. Oti ali sito ina le tono io malona le io ina o lona morianga. Io Nena. Te lele faina. Le ngatala ina tangi ia le minsta. Tangi le minsta le fa fele le anga o kala tu le pantua ia le minsta I mo meo o masini ale fa mai ave fa ngai io. O ela se ale ave sang kangi le makuia. Ave nga ave o lai CEO te malu. Sao CEO lele o minsta ni o au. Sila o tu le pa me fa ia tu. O me fatu ma me fafau ma me o puartusi o le la au na fafau te toi tau pe ai o lau tu la fono na fafau te latu to tonu o umana ave ese isi na fatu volan mena tau ai mo me ole a sauro le si palemia tam fe fa au me le o le fa le palemia na binga lo tala o por development a sauro le si palemia o mana ia fa ngani si palemia fa au a sau o le ua me se tofilau le meo le criminal lai poloa. Fa au na, au to e me tonu a o lo wita tele tua inga a ola pi, o le pale mia. Lo wita tele, ma lo wita ya king fai popo, ma lo wita ya I mato uma ni tam fai atu, le SSIG, at a time. Io wa ele ma nofo le leiai. Wa neila. A vatua lau criminal lai poloa, fai pui ai le kama king fai pop kele lo fai pui ai anga le malongi le fast anga e koe ku mai ngai o le ska ka ke vili oki a ko ngi fai pui samo tala no fa no fai melo tape ya fai melo video lau audio video ya cha ave le che lo fatia che oi dalo lo fai che oi ia e salamo nei ia e salamo lo io lenga isia le wai vai me wa makan ko iu matua mena e fafau a upu ia mai lo fofonga ele valea la ka malo lenga morianga oi ele valea eo ana po aiono ele valea le lau e kau i kau le kula fongo ma e koe afa ofi mai ko kongo pare me ai anga e saua tu la fono ua uma ona halo e sei afa penga vese ko filau sau e fai se me mangai io ai olo sau malo ki nga kele I tangata e sau do ko abaku ko wala ngi we ele ngata la ina tang ne fo abaku e markangi ele sunga le I pamia danga ele la iki o kala falianga lele pisi ya kwa mau followers ya mele lenga nguku pua afa peka kai lango ya oi io e nguku pua au followers because they follow your footsteps they love to walk your footsteps fe mai oe pa wale o te sili lele o mo ko le ngari le mo ko lo swafa na fo lo swafa le fa ngoi o tata o te sili le la o savali mai ni te sili mai tono le potu fa masino so le kalo fa so o wa lo fatua mo ia tala ele ava el o lo fatia tu e tu wai le tala ta tan fa tu ina ia salamone tu uia tu le o e si le firma o e lone e le o se mea saoa e toi ua tu lava ia te o ele a u o tau faleanga le a u le ola fau wa lena o tofo ia fasala lau o ko ia fengo fie ko ke o fa o so ko inga lea
Ele la la fa ko kala langa le pe o ku puso ka no fa ko inga. Yo. O ko le ko ke le ma fo ka la fe sili ko inga. Ele ko ku kusa ko inga. Yo. Ole o yel ko inga ma fo le e pa wale me o kilo ko inga la kala ka mai ole me ole. Alzheimer. Ngal ne. Ai sili musa ya o ko le ko fa leanga. Sili musa o ko kala o kala fe sili ka malo ko inga le fa sa wai yo. Nga ko kali ele ma ko ai amor ko inga le. La mele alo yo eli isi o eli o ko ia male ori e ni sili maskali. La me ko kele ko ku o ka fa ko inga. Ile kaini o lo fam sino. O ke fia e la o fe sili e fa fe me fa lo ele ka mai male poko o inga wa ngila. Sole. Aua le fa o so ele la lo feiva. Wa yo so la lo feiva mo kwa la fililo. Aqui ele um olha. Kana le de vusio eli. Le o pulot. Le o foi le o foi. O kanata. Le o stadio o mafi. O tovia. O la isa mo kuma ma popo ko inga. Aua ko ke koe whao so koe inga inga o kufisi. Aua. I whai mase alofa. Nā ko aku ka mai lau la lango whaavalear ko inga kanka maku. Wharu si fuma o. A whai engi o whisire ko whirolo o lokera kalaka I kausanga. A oko. Ioi. Tuni loa. Ko koe whai ngā mio maka ngā whapenga. Ioi. O whawhatai siria. O e whautangia whatununga le whamsinonga. O e whautangia awa ana e leo sita ia ma e nofo whai le paua le na ia o te mi o e parimia. Ia o ngā whia ko soi o whapuipu. Wa. Anga e leo sika ia ngele sa magia ngā wakia o e ka kaunga e kūr whamsinonga ngafi. Ia whapengi lau e poponga mo e whapuipu. Ai whawhetai wa e talia. Iwa di tā ua matutala I whai atu. E lesa se la kala I makwhai koe e kiwai. Mai le ka ua tala I makwhai koe. O tā ua lea. Tūrunga e alu. O ki fia kama ma e fia ngofo whapeo. O e ke lelo pao e ke le. Wala. Aga e le kūnge ngafi. E ke le ane me o I ati oe. Iwa e kat kongula me ta ure upo le alofa. Aya. Kat kongula I mo upo le alofa o le whaitu ia ki oe. Kūrunga malu. Ioi. Oe ke koe whalongolongo ia uliki o ia interviewinga oe ma whavalea oe. Wangi. O ala la kukale koe whamia ki oe. O ala kukale koe whamia ki oe. Ioi. Talala ta talala. Talala ta talala. Talalala, talalala, talalalala, talala, talalala, talala, talalala. Ti senta tutto il link là. Oni ngalo ia te oe, te lele ma le lo ia ma utou uma ia lango ina to ina lea. Tau te le o fesoasoani ia tu le epa. Le aise fesoasoani o tau whaia, nao le tau tutu o le afi. Ia le la utou vai iai, le utou sisira iai.
o le tulaga I le tāua o le fa'ase'atuagalu o le fioga le sui palemia lea ua manatu nisi fai mai o tui le epa fai na faia le tala e le tatau na faia se talosaga a le sui palemia I le iʻuga o le fa'amasinoga le ua tafia le tumau o mai isi tusitala fai mai o le fautuaga na fautua leai e li'i fautuaina le fioga o le lagona fuatiaifo o le a fa'ase'atuagalu ioe se'i tausi le mamalu o tala ia na o mai o lona manatu se'i tausi le mamalu tausi le ioe o le vaega fa'aupufai le kapeneta ae fa'ase'atuagalu ae se'i alu e pesu le mea lea o le ale mea pesili I lona e le o alu fa'apea alu e apili e le o avea I se mea ta'u o se kota fapio ma nei o ma fa'amaninoina ma le li'i o tau fa'amanino to ia te oe outou nai New Zealand ma Australia ma Amerika fo'i I mo ta'aloga fo'i le laufali sikoa lo le si'au ai le manino le laufali le tolu laufali ae complain mai ia lau au empires line empires ia fo'i leai e le sikoa e tatu ba tro fa'apea mai le laufali e ave le ale vaga o le TMO so ina na me sosoani e tau fa'apena le mea lena matuni e le'i fa'apena ave I se kota of appeal pe alu ia le fionga I le sui palemia e apio le pau le mea lena talosaga e challenge le fa'amasinoga e se'i taofi le latu au le fa'atinoina mo se taimi I le tumau a le ua iai le iʻuga o le iʻuga le ua iai pau le mea lena watu taofi le iʻuga o lona uiga o lea lava iai le tofi faipule lai se alaga lo'u fa'amavae e femaitu le epa o le taimi ala toe le fa'aiʻuga koe fese mea alu ese lau ma le kofi alu ese ma le palemene lē koe kokougia Io te le lopo a iaiga o totogi pe tutusa totogi o le faipule ma le totogi o le minista ma le totogi o le sui palemia tasi la le vaega tupetele lea ua avese mai le totogi e sa'o ai foi lai'i ia le fa'ase'atuagalu ioe tasi le mea tāua le fa'ase'atuagalu o le fioga I le li'i sui palemia o le tāua o lana fa'ase'atuagalu tu'itiiti ai le totogi toe ae pau ala le totogi le temine o le totogi o ia o le faipule a o lona uiga a faifai a teu toe tula'i mai I le fioga I le sui palemia e manu malo I mea ia o lona uiga e koe backpay uma la ia masina ma taimi ia lea o le anofo ai e tai fa'apena fo'i ia le case o ai fo'i o le li'i Samuelu ioe pe a fai e toe faitauina uma ia time served lena serve nei tonu le ia man lona uiga tataunga koe kokogi uma e le fa'amasinoga ia le taimi na fatuipui ai Samuelu le o savali le tolu tausaga a o mea ia mo le taimi nei I le ato se tausaga I le kaikai o se ia le agata inā ia le tautele I vavaai ali o fa'ataumalama li o fa'ataumalama lea fo'i na fa'aletonu lana galuega I ufia nei tausaga 5 a o lana galuega o he was Leo was the breadwinner of his family ioe o ia pau le tagata na maua seseleni a lona aiga I lona temi tausi lana whanau tausi ai lona aiga o lona uiga e tau tilo I ele malo pe a o ina toe fo'i mai li o e whengaluega o lona uiga e koe pei uma mai a temia ia whapena foi la temi le o te lo foi e sa oi ia le whamawai a le li o te rupe io e lava lona tofi faipule langa isia o le o taofi le tu mau le whaiunga tatu vava ai to ma ia ina mea ina ia mawhaina whamanino ma whamalama inai ia I tatu uma io e
o le si me malia so le tangi le i le taupule atu le pa le ka ua ta mai tai famasino nisi tu singa nisi nus pepana no feita utu e ai le claimants no number 3 ia po le tangi e le complainant number 3 o le tangata lona tolu Murió. Ta ua sofa murió. O lona winga. Tasi ai ono. Lua lauli. Tolu. Ia murió o Moet. Tasi na tata complain. Ia por complainant. Ia tasi le tangata. Ale me malia la. O le tua ele tangata le for kanso. Le tua ele on le number kanso. Le tua ele kanso ele loa. Mtu ale malama ia i foi. Ia tantana tua tu i official lawyer. E na tele ele malama. Ele o le la fe mai si le fatatali. O le ase te mi to e avatu ai ia le sofa o le tangata le mai fafu. Ole na ta ua famasino. Io le ta ua famasino o le tangata lona tolu complainant number 3. Se fauta tatu sa mo ye. O le siri kele ale ka mai. La mo ese ele o mai famasino. Ma le tali atu le kansole na talu ina telilo. Io o le tala le na talantu sia le tangata ingoa ia Grace po oa. Mai le newspaper Samoa Global News. Ni pero no fomta o diva pe oni o tala. Sa ta ua le tamaitai whaamasino ia lala toa Rosella Viane papali e iai le tangata numero 3 po le complainant number 3. E a ngai foi i le former Prime Minister ia lana tangi o le tangata ingo ia Murió Andrew Moet peitai na whaate ia ai le sui mai le Attorney General Office ma whapea mai i le whamasinonga e le aiso na silafia e le aiso na iloa i le mtaupulea ia Murió Moet tusia e le tangata o Grace Powoa o le Samoa Global News. Io o fio fai tau ia il observa pe sa wela le news le o ele observa sa wela news le io por me ese longo news e mawese si nale o mai le ese longo news sa we e fale ngai le ia le mfinga malo o fio le observa sa wela news le sa mo Global News o le tangata tustala o le tangata e ingoa ia Grace po oa. Io poi le oso mai iris le ngor tanta le al me mali sa e ave foi langa ia tangi e sa tala le fai o le foi sa e kam foi malo ave foi langa ia kangi si fauta la tatu sa mo ia si fauta tatu sa mo ia le makau ki o le mele ia e tasile tangata o le munga tu Australia tasile nei tangata o le munga tu Australia io tasile tangata le munga tu Australia ia male au munga umaya e ili tioi e le lile o kanata ma le lile o lile o mafi o la tau o malava ia mai o te taritonu ele o toe na tia ele malo ele o toe na tia ele malo le o toe na tia ele malo ia tulanga o tangata tau whaaleanga ai au mai ni fai mai ala tu tala lunga fai mai le ska whaaleanga la ko mere fai ai me ro le kuskusi i New Zealand o le ale mafu angol kusi si sa wa famtala mai sa mo mafu angol tusi
po o fe pepelo ia i manga pepelo e fai tau e sa moro na mafaufa io se tangata a tau faleanga io se tangata ina a tau faleanga ia nga uko va ai nga o to va ai ilo to tua tu le pa o le tangi le na a moet na fa tonu e fia me e fa ulu ina ua fa ai loa e la auli a o pale mia fia me ona o le lisiti na maua e o la pi o lo to tongi ai e moet leo leo e to alua na fa ai loa e o la pi i lungo on Facebook sorry e sa ori nei mea le ala o le mea le tau sa ili atu Samoa o le whaapaleni ina o le whaitau mai ale tomatai whamasini o le sofa tomatai o lala toa Rosella Viane papali ia whaapaleni le mea lea ia tutusa le iloa tomatai whamasini male i oe ina ele kanso le peitai o le FSSI o le la mana i foi le tala le amai o le tangi ua lewa na fai o le tangi na whaatonu ia ele ni o tala ele va peo mo tino api o tala tatu vanga le mai lalo o le tangi na whaatonu e fia me ia moet po morio e alu ave le tangi le a pau ale me te fetu langa o le tangi e fa sanga ia tu ia tu lepa e fa sanga ia tu lepa tangi e fo lo fa longo me le tele lo pora ke min kangi ka le against ile ta yo li tuanga tele lo afaina ilo o tele lo e tu sala o mar kanso le martanga tele na fai le tala le se le tu official loia tu sala ma o tele lo ai a fai o nei me uma o fasili o fela sa o eu so met famasino o fen me le so met famasino ma le tala le o tanga lon tolu le o le tanga lon tolu le alu o the third complainant io o tanga lon tolu le se o ngei mea e alu ngei mea koe ka welo ka mafau i mea fu ina vai mo inai i le vai fai se ka ke musu ai koe ka uru ka mafau ki ngai mo meo mengi o faunga mana tua fo ile mea le ile taimi o tau sang fo mar kilisi masi o le la saungi umakanga kai e pe pese o kilisi masi mar sang fo ai fa fau mea ia loka ia le pale mia le por kilisi masi male kau sang fo ka ke musu ka ke koe kau ilo ka mafau fau so le ese makanga o ia mea so le ugly sole ese makanga o ia mea se vai no meu le ola fau ele se mea phone se vai ele se mea phone ele se mea phone ele mo le ola fau kanga le o fe tro tla titi ngal o lo falo vai tu le pale le mai fafo malana lo ia na nei ana nafi I mean that was yesterday I left out my nip tayo tinga ele fa vale ina u ilo o lo fa nau le to ina le ati ele tala fai sao yo o fua ia o me fau na e fai tau na loka oe Nanga upo tusi o mea na utu fau o mea na e fau na amanu e te toe tau ai lava I luma fai to ai motu o tangata o atala tatu I lango to ina lea o atala lea
te lo tasili nei tangata e iai le polkalame le li le o Moet. Ma le urunga li i le Australia. Tu te loa. Na tala noa mai ale li lia. I mea la tupu tonu le malo a fia me. E li se. Le li le o Moet, le li o Morio. Ma le urunga li le o le fasala polkalame. E ele la tu polkalame. Na fai to tolu mai. Na nofo ele li le o Moet. Ma tala o mamaya mea o lo tupu tonu. O inana o loai. E communicates via mail tangata le. O inana o loai. E langa li se o lana tala. E tu ala iti tangata e lango ina la au. Al to telo tangata la e lango tangata popoto. O aila tangata popoto. O le sui pandemia. O le loia sa foi pio tangata e fasino i tangata popoto. O wei. O olo. Vai e pi fasino sino fa pio nei tangata le failonga ina, le eni failonga. E lau te lango ina la au. They were classified. It seems like they classified members of the parliament. O tu se le vaenga, ma le vaenga. Ele i omi ana fai me puka lamile. E amataloana mavala mai le vailuaina o le malo. O inala. O te roai. E te lea la fianga. O fia me. I mata opune. Fia me, tu da epa. Sifio to ina mamatu. O to ina manalo matua am toa o la fau o tata. Io. E pena fai atu. O le maliu o le minsta. O le tata mala na o le HRPP. Mai le to e fo i le HRPP i sona tūranga le lei. O le lu i fo i le mo le fatutua i le tusa mo tasi. O fale a onga nei mo o taura o fionga le li pare mia. Ili o selu atu. O ia. O fale a onga le mo lau tata inga. For your leadership. You should know better. The challenge. Here is my challenge for you and you all. Ia fai mea ia. Ma fale a onga ia te utou. Moni le lofa. Ma ia umi ni whaawau. A fai lava sau fai unga whamasinonga. O tula epa, fia me, e o i tan malala. So be it. Awani to e whaia ni moni meo ni marilienga mania. O ko e whaia ngā ma meo a engo mea. Harmony agreement. Deeds of settlement. O aia papa. O aia mea whapea. Ioi. O le lui lea. Ele whapea foi na o ie. E negative foi lau kalangope au tano tia lau fionga le li parimia. Aisia. Whapa leni i le question. Fai mea ia. Le toto lima o tula epa malantaitainga. E tusa pena e yel te mile le hita pipi. Whafkai wa agasi. Whaftai o tō ese. Ale o tō end up a yele lo matua le maisi. O i le si me te tauma wa ai e le atu. Ma o tō i e langolango ina le hita pipi. O le mala lea e le tō e tea ese ma le hita pipi. Ioi. E le to e tea ese ma le HRPP o le malaia lea e le to ese. Aisia, feoti tangata. Toto masaa. E le ni feoti whapeu mamai tangata. Le mama, fasioti. Plot. To kill. A vai le fau koe ongo mai i fasiokia. I le tūlanga lea, le la whaawau tangi lea, i le plot to kill. Lala me le kau mai aki o Samoa. Sua malia le mea le fasioki ka ngaka i ko kongo pūlanga,
o le palemene o Samoa, ele foi se tala. Ele se kala. Le anga isia, le lau o fai tusao. O le palemene o Samoa, le sa wai meia. Ia. O ila, o le hecha pipi. Tau te le toi fo i se le lei. E o matu le mea, sau le anga tupulanga, sui. Sui le ngoa, sui tangata. If not, wait until everybody's gone. Te ronga feo ki umau kou ia. Kwa koe maua pe sui le ngoa le vang fai. Ele se lau kala le fai atu. Aioi. O le fasioti o tangata. Toe fau e fasioti tangata. Ia se fau tala ia. Fia kausanga kalunga maliu ia mingskalia. O ki aku fai aonga. O ki aku tu au lima kausanga masiang ia perila ele toe mau. Ale fau le sioki. Au fesa wai. E sau i tonu o le palemene o Samoa. Wala. Talo faisole. Kalo faisole. Ioi. Tau te fiu e whaalalanu. Ioi. Tau te fiu e whaalalanu. Ai la tatu matai tu ia le manatu le o tamaitai o alala toa. Rosella Papali. O lingoa na whamsino. Si tatu matai tu. Peto e a mai lunga ni suisala. Langa e fōura wa mele. O le tolu o tangata e tangi whaasanga i atu le epa. Ioi. O le nga mai umai lunga nga o le afoi. Na oi ono. Mai foi lingua. Ma le fiunga le li panemia. Ale o kei ngai au me whamsingo. E ko kolu ia mo weti. O le mea foi peo ko un peo oso mengi i o mawhauwhaunga. So le peo ka koe vaai le vai kenu le mafia. Whainga le kako panemengi so le. Le foi lana ta ue le fiunga le li panemia. Tangata na fau e atu e. Fasioti tu le epa. Pero sila kako ye. Ngo aku e whao leo ke kule pa le manku ngaku kuma lo si palemia. Mo no so. Awa, ngalo. No fale mo to e mafau so ka fefe ya Samoa. Ka fefe ya Samoa so le. Yo. Ka fefe ya Samoa so le. E o ruolo ka fefe mano kalo faso le. Yo. To yo no minute o merita tu malo ni fiafi. Yo. Ai e ono e fai si onga. O nei mata o pupi o leo te tau fai o te tala no atu ai. O le salamana ia lena o mai o le tala o ngase fu ia na avi fafole malo le latu pukalame. Ngase ia na avi i New Zealand ma intia. Ele a matato fitinga a batu tala fano no wa mariliu peta. To tal sanga a inga le malo. To tongi le malo. Le to a vatu tino mariliu nei i Samoa. Tele me le wa fai le malo i le terminate. Aula tala ia te o Samoa. O a mea whapele tu na le na fai tu le epa i lona vai tendi. Liu efu uma. Le ai ma se mea na o to tu lai mai. Na manui ai Samoa. Nei ma se mea aisia. Le o tatu ro fioti tangata.
lea o ka loa winga leanga maanga fau nei totonu o le palemene o Samoa. Eoe. E saʻolokala lea. E saʻolokala le fai mai. I have no idea when. Eoe. Moet ia po le li'i o Morio. Na ofi ai Morio i tonu le keisi lea. Le au mai le whamasino na mai nak tō rua tangata. Ale ora fasane oso mai ele i matangata le o Moet i totonu. O i la ka kaunga ko kuli maka. Ka kaunga fesili i le atunu. I le tamai tai whamasino. O ana whea tonu le taimi na ofi e totonu le ngoa le totonu le keisi lea. Pea whai e this. He is the third complainant. Ioe. A whai o lea. E te taunan tatu wawaim tatu sa ili po on whia. Kalo whai sori. Kalo whai sori. Talo whai le atunu. Talo whai le atunu tau te whiu e whaalalanu ni mea. E tau te whiu e leo tatu whai atu. O mea na tutupu I tono o le HRPP, o le whioti o tangata ia. Sa moe le toi fo I le HRPP se le lei. Mai o le taimia, o tau whai pule ia to te langolango ina le HRPP, I o tau loa, ua toto lima o le HRPP. Ioi, ua toto lima. O le ala me la whai. O ese umalo mai na. Sui se si vai whai a ngai ar malo. Tau te whiu e to e tau whai. Na o mea oki a me ko ke vai e whawhau. E whau malo. E whawhau. E whau malo. Ai ta alo I upu. E whao ngā upu e la lafi ai. E oe. O whao ngā upu e la lafi ai. Ia. O le tala le nama le upu. I lo tātou atunu. Si a watuna I tātou whasalaunga ia. Tonu e whtau ma leo o mai o le tātou malo. Ia, o le nā. O le tātou suita o vāle nā lero le te miri nei. Ia, o le fionga ia tai o li seu, fiti ai maasu. Leo ua whamanino mai, o leo ua tau whetuli e saoa, leo walu whaatuto tasi, ia le sa whai ma minista o tupe. Lautimu ia, ue lese petaia. I mean, ue lese va ai. Leo walu lalo whaatuto tasi. A o tatu sui lea mo vai mga tolu, whaman ia utangi ae, lau pālota, oe le vai mga tolu, leo utaranoa atu la fiafiri nei. O le tau HRPP, pia whapeo oe ngai ke le HRPP, ua toto lima o le HRPP, mai le mawhai na toe ese ma le sotu la fono lea, ioe, ua tata mala le HRPP, o ai tura I mai whai mataitai, ai o le mele musuele se ori e whai mataitai, ioe. Lopo I le si mea muso le se o la tūro le leia. E po le si mele muso e fonto e whaimteita. Io le lopo le mele muso I se o ai se o la tūro le leia. Le downfall leo le HRPP. O lea. Feoki ka ngaka I lalo laku kai kaina. Feoki fasioti tangata I lalo le latu taitaina. Ioe. Io mele o ngata ni si o e whai tai. Langa o lato loa e le mawhai na toe tūra I mai le HRPP I sona tūranga lele. I le lumana I Samoa. Mai o le talamoni man whamau. Lea o talatalatu. Ioe. E le toe foi o tō le HRPP
palota ia to e ui no leu tam faitu le pa e o mai sela to sui mai tuai I sa fatalua o e mai sto sui e to e tu mai lava ia tu ia I tua I sa fatalua fa pena fo ia tai o li seu e not so much of up ole le ia fai pule al me monia ia na ti e tangata nei lunga o le vai fa fai e manino o le sao le na o le vai fa fai yo e manu malo I nai langa isa te pa wala vai fa fai o le u fa tu ina le tu well o que nice ye le fo fuanga yo le na tapena mea le mafofau mai alo lofa I le atu o si tu inga vai fa fai na o le tau tapena tau sa ili atu sa mo le atu nuwe yo o se vai nga fa fai le na o le o lo tau fai atu ina ia mafai o na latu lavasia le taita ia o Samoa yo ia o le isi vanga le mo tatu uma I tonu o Amerika o le whaalinga le mo tatu I Amerika wha mole mo tatu uma lava o na mia pepa no fo mau I tonu o Amerika wha mole aua le no fuai I le toi whaingo fia fo I le atunu nei I le tūlanga o green cards ia matulanga to siseni wala wane I le fo ialo le atunu leu siungali le Pacifica Immigration Law Group o le ngoa na le official le wala wane I le li o Rodney tuisa valalo malona fartua o le loia o le immigration io e wala wane I le telefoni o le ono lima o walu ono lua o fatasi tatu malawe ni Amerika o iei tangata o le ainga tangata o le kalesia tangata io e le I mautu ia pepa no fo mau I nei ia wala au mai le telefoni le na o le lima ono lua I mean ono lima o walu ono lua o fatasi ia e wala wane le telefoni o le ofisa lima iva fatasi iva selau o le fax machine manau ia o le koe fax ni sine yaso lima iva fatasi iva o tasi ia pe te wala wane pe te tusi ane I le email address our tuisa valalo our stand for Rodney our tuisa valalo @pacificalaw.com ia o le tua tusi pe ai lata ia nai Fresno Sacramento anga I San Francisco o le iwa lua tolu Van Ness Avenue Suite 100 Fresno California 93721 mala au nei lo ia ma book se appointment pai lungo telefoni ia pe feilua I pole alava ia fa ngai oi pepa awore no foi ma le fa lo tele ia o pe yo nei o le ua fa minute e te aile tula e iva ia o te tonu ia le ua ana I mai tatu paanga o le ni fiafi ma lor se tu maua ta lo fai lau fionga le tamatai I lau to fa mo fanua ma lor fo lau manuia ma lor ta watai ma lor le ngalue ma lor le fa ma lo si fe au ngaluenga ia ma lo fo I su I ma lor pale na tu le ua to ai tonu mai fo I lo sa ia ua uma fe au tiu te fe ngai o le ne yaso ia ai fi mai le mai ma au mai le au fatalo fai sa no mai fatalo fa ia le tatu wat nu ia fa ngai yo ile ta ngai ta po kala mai fa lo ia mau mai tu la epa ia na ua la ngona le ia ia fa pena fo no fo alo fa tu fo in fatalo fa le mamalu le atunu ia so se tu inga la langi mau mai ele ta au nanga
talofa atu fo'i a outou malo soifua maua ma le lagi mamā alo mai o le a tatou fa'asoa o le a tatou talanoa o le a tatou fewa'ili'ili ai ia mailoilo fo'i tele ma tāupu adi ai mai isi o tatou atunuu i Samoa. Malo, papai, ia tatonu e te tau mai nei, ia ua whisi umino lunga i. Ia tatonunga, ia la tua tu tele o tam puna e te tatano ia te wangai i mata upu e mo miela input. Ia tano anga ile iai. Ia sono i tam ta upu amata mai na. Ono sa i mai la tula epa. Mo whamania mai, ia, o te langa bo umana e touch base, but o lela na toi whaopopo atu I le tūlanga lea I le whailo inga ma le tu malo ia whasale le anga lua I le aso a nafi. E se le matanga o fie, ia e toa I fo le pūloi, sa malingi fo loi mata nafi no wawa ai atu le mamalu o tamali I o le tu malo tina ma tamaitai. Sa lo lofi umamai le vaausu mai sa la fai ono o le tasi le autu ma le auto wha moi ina ia whaapea ona whailoa I ma le fionga le li pale mia. Soa le pule o ina ia maua le lato poloketi. Ia matango fia mea umana nafi a. Ai pe o le mea wo te avatua il mata upu nei tula epa. O le na sila umasa mua tato mata uma. Ale fa wasau fa upunga leo te mana tau o tule iai a. Lea na whaafafonga o masa mua sau nola fionga le li pale mia mo lewa na tadali whama sina o whaatadali le whelo inga le nei whanali le whata a whelo ia nafi o ani futia wa sola le toi fia mana tuaina o le mea tau lia o le wawa ai atu le whainga malo ia o whaapea na whaamalo lo mai tamali ima ma le tu malo whai le whelo inga ina ia whaasaini awane I misia la tole. I le poloketi ma le whamanianga. Lea fwoi na tātou mai mua masa mua. No, o loa le sa tu le to'o le tumalo. O te tonu o tofi lau. No, o loa lana saunoanga whaapea ua toi pua le wa o tia ia tia a. Ia tātou lo umale wingo ia whaamatalanga a. E na olo ina whaapea o mai e a mai whaalalo se whaatu e senga na whaasa la veile fionga le li palemia ta ofia ina. O mea o tangata malama o tangata ola whaakeri siano. O mailo ina. Na motu e whingale la unga to'o ma whai e loa whaalo alonga masani. E pa ngale tura epa. O le wa titilo atu nei. Matua I te lele se ma le tau whaaleanga le wa whai mai foi e le au le wa te lele se ma le tau whaaleanga le wa whai mai a. Ia, o le mea na opi tia la ia ananafi. Ui le wa malanga mai le a foi le nisi o suri o le tu malo wa whai malanga mai la tau mai sa la whai o mai so le pule me le fionga le li palmia. Le na uma sainye ia ia meo le lato poloketi a nafi. Aina umala sa whatala noa mai lai e le tauta ia ia se tasi fo tamali e swafa fo ia mangele a. Ai le tumalo lea. O le whaapea mai ai. Wa whai sina leva o wā le lato whilo inga ma le lato tofi pa le whaipuli. Na umalawa ai se savalinga le na o muai whapea mai e loa e tatau na o loa la e longo whaifio tanga inga a wase tau na o mai wa ai le fionga le li pale mia ma whai se tala a ia ele o lea o mai e tatali atu whainga malo ai o whai whasa lau ngai pe tesa na le whapea mai wa lewa le tui whiloa I ma le li whai pule o le whai lai whate I ai ia suyo le tu malo Ia o lawa ta whao mai le whai pule I Australia, a le no fole le tu malo, ma toi whapea mai ai. E le o iai le iloa le tu malo se tangi le wa avi, wa tau le anga hinga ai
le swafa tau le leio le tumalo. E le iai se tangi le tumalo avi. O le mea la le sa faso ai nei le tae a manisi fo ia. Fōlinga mai la. O ai leo la o su e ai tupe. Tupe ai. Le la o pe yo tau fa valea. I alo ma whanau, tama whanau a le tumalo. Whasale le angalua. Ai leo mala malama, leo manino male tala mai sa moe. I sui o le tumalo. E le ai se tangi. Nei se tangi ua whaia. Fōlinga mai la. O le e alu influence. I ta inga le alu e whai pule la leo le tumalo. Po o le mea ia. O le ua whavalea e o e whai le lulu. Ta uai le tumalo. Le tangi. Ara su e ngō kupe whai le apilia le po o leo. O limong. Nea le pule. O le asa ua whai. Ta tau i tu leipa. Ele ia lango fasi uno pese i uta pule. O le mea siri na matanga. Le ana tatu whanongo man interview si matai sa iai to tonu o sa vali len sau. Le interview mai asiata mala o whataro whatu ia laui ula. Tu funga ocean o lo whataro wha mai i Sweden. Malo. O pe ole mele na mai. Ole whanonoanga ma whanu. Na sao tupe nai tina. Sao le tina ma leta ma malana i tonga. O lau se lau, o lau rua se lau. Mai tu fatas. Ai le ese saonga le. Ale ura lea. Le ese saonga le a foi. Ale whaipule. O te ofo le mawhaina le leila na moela moe i Australia. Po na wai nai auto. Ai e whawhena sa winga New Zealand. E sona visa sa wai New Zealand. Ai. Se o e foi i se fai o la fa nga mea. Se taimi muli ta. Ele leile foi ka mea ke nga kiro foi me ya ke o le fiero foi la ile. Na foi nga ele se fai kala o fiero. Ia se taimi pa no manino le le mata upulea. Ia le le. A foi sa fai atu e teleo. O tala whatata noanga i lunga social media. Ina wata ku e mai ata ma limongi malona whatua ma le vai $1 leo le ai mamau juli. Nga whatua vai a lale. Vai pe e sona visa sa wai New Zealand lale. Ia le nā. Seri. Rono winga e whiwhoringa. Sa iei se son tura whono i New Zealand. Nga Sofia doa. Nga me i se. E se son kura. Vai whai mele ufale palangi. No news is the best news. Yeah, okay. No news is a good news. Yeah, ngelei. Kami isi mangamia. Yeah. Mau po isis. Yeah, sono ya. Ya pero tulanga le fai atuai a. O te ofo au. E folinga mai ai. O lena te ole ngia lona i tu malo. E le o wha maoni ona tute. Tu sai malona tō finga o le fai pule. O le mea tonu a leo te fia whaali manino. E fōlinga mai, e tau pule umalae tuila epa, manisi o le vaenga o le HRPP, fuafuanga le tumalo le nei, o le ale fe awa a saidele, le ai masana pisinisi lava e tasi pe rua, le sana fe au. Ai, tu aia foila le ngatu la epa, e le tu aia to te sia foila na ole, o tu la epa. O te tua inga le faipule. O le tō sina ngō fia o lana tō whā. Moni. O le tā inga ngō fia o lana tō whā. E le tu tō fia tu la epa ma le HRPP ia e ave masui whai pule. Na filifilia mai e lona i tū mālo. O ifo e tāwai, na te tū mawala loina lana wa ai lona i tū mālo. Na te le wha mua ina lona i tū mālo. Whapene o se tina le tū mālo le nei. E tasi la wa ai. Tasi la wala wa ai ai. O ane winga wa whaani mai. Ina ua pale lo le tofi. Pei foila o ioa tūmātila mai lunga a le tūmālo wai lalo. E le whetau ia to inga mea. O ia tau mai ai. Wha mawa lunga fo ina ielo nei tūmālo. Nā te le wha ata waina.
ia tamali'i, tapa'au ma tangata I tutono le tumalo. A tau tangai fo iai, I ese lava. O ai lava le faipule tulai mai, o lau mata faioi lea, o le puipuia le li o tutono lo I tumalo. Ia aua, o oe te tama fai sa ili mea lelei e te puipui o ai e fai tio mai. A le foninga mai, matua I le kea lava I e faipule le nei. Ia, o le na, pe o te tonu ranga na tā ua e tofilau le sa tutoto. Le au wai o le latu faipule, le latu tauninga le na fai, ma le tapenanga li tumaro. O upu ia na whaonga, o peopea ia tunu mamao le matu faipule. Matu. O le langona foi lele. Le ara uaru faipule fai fatonunga tu le epa ma le afo, ma le hicha pipi. Ai tia I le tumalo na le na o mai ia tu le epa ma le hicha pipi. Ia mantua foi la. O le mawalan totongi langa alauni I le tofinga fa faipule. E le totongi e tu le epa ma le hicha pipi. O just ana o o le tumalo. I le taimi e toi fo ia tua I whanua. O le taimi leo le tumalo. Taimi leo le tumalo matua I whaasanga le tumalo e whaiai. Aranga, te whaise sila tau whilwhilinga. Mana ia, Io e. Ia ua, o le tumalo e whilwhilia o le tumalo foi ave sea. Ea, le aso tau, te tau roa le aso tataru sanga ave ia whaasalea. O le tūlanga na a o māua mai e nisi o ta māli'i o le tumalo. Sui so whai. Ia uia o le sui o tina. O te le whai e tua se tonu o te le whatonua le mamalo le tumalo. O I lava wailoa ai, matua I le ai se titilo o le whaipule. E le ai se titilo a lofa, le ai se titilo se manuia lo nei tumalo. Ua alu e muli ta e whai me mana o ai tula epa ma le HRPP. E le pule tula epa ma le HRPP. E pule le tumalo na tō fia oe I le tofinga le nawa e sa whai ai. A pe le folinga mai lola, nana e sa whai e tofinga. Pule lo o tau po whewhaianga e tau tifinga. Ai whaangalo le tumalo sa tu si lima ia te oe. Ia, e te mana tua foi la o e mawhanua. E le ngata foi le tūlanga o le abesea o le tatu, o le whaipulele. E ma leo tatu wharongorongo le leia tua iai foi I lana ngangana malana. E le loi a whasarele, anga pe whawhena la tu tofi ia le foi whaipule. E le whapese, le wainga lau tele le tati tana no ai. Tula epa you only take one look at himself. O lea na le totono le, na o mua la tau le whainga whailua I malpalemia. O mana soa le pule, o te fo I sa la whai, soa le pule, na te o maile o le la whaatali atu whainga malo. O whea iai. Na te le I whaatawa ina la tau, le la tau whiutanga inga malafionga le li palemia. Ai whea, ele o le ai o pe te sa whai ele la fonga le manuia le na whai. Le whai la mo ina watula I le tumalo ele e ui ele le tumalo atua. A o nisi o lo o lava le tō wha. Nisi o la tō lava tō wha matitilo o whea la so ngā whai ele nei mata upu. Ese le whai ngō fio le awala o le walongo mai le fionga le li pale mia marka peneta o lo o tālia se la tō le o atu se la tō whairuai. Ai whawhetai ai la le wa e tō wha ua whaapea na masi ai la tō le nei. Ia, sao ai, le whaapea pea ma le la tō whaipule. Te le fo I mea e le o pe o le mea na o te loto tinga ai la ia tu le epa pea whapea o se sui o le tumaro. Sa ta tau na o atu le tumaro whapea ia o le la o malanga o na o afo fuanga. O wha iloa mai e la I e pe pelo le awala le o ai whapea sa ili ngā tupe o ngā le tangi. Ale o manino mai le tumaro e le se tangi. Ane la whanga se ia le tumalo e o aila ia tangi I alo matama whanau le tumalo I whafo sa ili mai e tupi. Mawhanua. Na maona e ala na saunuanga I Australia na manao ia mangele e ta pena ni tonga e o wantu e o na laua. Tuna e na o ia mangele.
fai atu la mangile e mana o e ave ia mo ave ni tonga ai musu ena ia o le whanono ngā sili ale me mo le tangata fai pule o ia o le tama o le tumalo o le asa ngā sila sila atu le tumalo mta penanga o ie te tele o ie me mea o tofu ni stama ele ai masana not even a penny le ai se contribution e tasi o ani la ngona papela o e fai pule la wa kilo mai pe o e fai pule la wa kilo mai ngi sila I mea io angai ke lo le leia le ai masau mea o sao o fai pule la se finanga langona le masiasi tu la epa e langona le masiasi langa o le a o ia o le tama le atanu e tau la mua ia o ia mua I mea uma fai me le lei a wale tu malo ale alia la le matanga le wa ia nei ia tasi a pe no fai atu tato te lea o ia tamali o le tu malo ai o winga ia faami ia ta o mai ai na te le fata waina ia le mamalu o le tu malo wa sili e fo ia mea mana o ia ma mea mana o le HRPP ai mantu le palo taina le HRPP o ia ta mai ele os tangata lofa ele os malo si fia tangata balea ia ole na se kaku karkari ole fai mai ni silunga I o na so tai mai le matai lava le o na la tala no ina tonu fontanga ali tu malo po sia son fu ali tu malo o lo mana nei ia si tatu tartalia si tatu tartalia po le ase o tatu por kalami na ona fa mana tua fa maiche e tatu tele fa tonua ia si to fa ma si fa to tang moni sa no ia le e malisi me fole o sau ia tau lava lea ia fai mai o le fetaui fai ngā le tu malo o la to woa fa tino fa mo lea ai le ia fai pule ia a miso fina ngalo tu la epa o le mata upu wa leva o le ngase o le tu malo wa leva mai fai ngo fiela ma le loto le lei ma le loto ma o le fai pule wa leva na tauna fa fo ia fa pitaudi ai o le ale winga o le tala fai mai o fai alo ia le fai pule te fa vale mel fai pule se tu long o le mai tau mai le tu malo na te le lo ngoa le tu malo o fea yai le la tatali le tu malo sa tauna yai I le mel nei ele fa pe se longa ia le fai pule fa fai wa ele tu fa nisi o tamali wa tatau na fo ala mele mata upule nei ona lea wa tatau na sa alman mi tono le tu malo a fa ala fia masina la esele le fai pule ala fa pe ona polonga ma leo olman mi tono le tu malo a walu fai pule ta e mulmutai I ta faonga le JPP le fa tali ai fo fuanga le tu malo e te mana tua fo o na mana ia la fa no la tu por kala mele fa me o stadi piu to manino ai o le committee fo o le HRPP o le committee su e tupe mei o tu e tupe o fa masinonga nei le ala te fo no ile rilia le o fa o ala tu abel au malanga ai le a mele malanga le tu malo fa mai o lana tala no atai mo te le rope te ata pe te ino fa mai ia a o tale te fono fo I le mato fono fa vai ia ai wa nga ia le mato committee fo le HRPP le o te fono I matali e fo le fa pe ala tu sole ia se fa ila la wa aka ngi ai vai aku la lo usu ai le tu malo sole ia tu langana ia tu le epa tano fuma tilo fe le matanga le pena fa pea o le alu malanga le pena fa pea le alu malanga le alu nei ai sa ia longo ina lo nai tu malo e tu sa io mea longo le tu malo mfai lo ia o le a o to sea ma sa mo ona oni fofuanga le nothing ele ngata lenga o la usaonga lea o la wafeta la lea ia male ia kele lea
Langa o fai pule le mea. Na tonu lava. La foi no ngai loa. No na iloa ina o le fofuanga lea le tu malo o tatau o na alu le savali. Ia au fase se foi lo fofuanga fai mai o le mana nao. O le mana o le fionga le li pa le mia. E o atu tangata i fo atu ia ia. Ele o le nā. A le o te whai atu pa ngā le loto mama le fionga le li pa le mia. Tangata loto maulalo. Na a mai langona lola asau se fatu e singa tau filoa. Ai tali tonu la tala le ia o tu la epa. Ana tupu male mea nei a la lave e a foi. E pale mia sai lele o te whai atu la tala tu la epa o ni la fonga le ala lafo le atu nuu. Ioi, e sao. Ai te lo e. O le downfall lava le hita pipi kau ke whiokia kua malalangi nei. Yes. Nere tu pai no. Langa o le vanga whai ua toto lima. Ua whioti tangata. Ma o inalu tatununga. E le to e tura e mai le hita pipi i se tūlanga la e whai la tō mataita i o Samoa. Ramoni a tala. E whaapapau e le to e tūla e mai. O lau whesili i mawhanua. Ka pai ai upu lea ana no fotu le pamwhawale ai Samoa e mana o pare mia e o mai whasare anga i. Ta whalau telen tau punu. O le whaupunga e tau whaaleanga. Whaupunga e tau whaaleanga. Whaupunga e le ai loto le tu malo against anga i le mana ongo le whainga malo. Whapea ia nā latu o hifo le nei tamai titi. Peila o la fonga le na lafo e le awhatangata le o tofi lau lino le whapea. Oi le nei tamai titi. Ia no, whapunga. Tula e pawa uma le taimi o le whaaloalo. Sa avatu whaaloalo. A le vai au tinei. Le ai, ia o ai foi la latou o le a latou whaia. A foi o tūlanga le latou te whaia. Ia mena nai o iai. Le wa uma na vatu ia le tūlanga. Matua ile ai ama se e wole ai se tō whale nei to e ina. A tanga ia le tele ona lai mana me whai. Na le tau whaleanga wha o loa taua le atunu. Le la tari tonua ila ia le tu malo. Le whala wa matamata nisi o alo matama whana wa le tu malo I whafo. Ese me nei na mai lungo le live. Ese le what tilo. Action speaks louder than words. A le mau mai pe yo afu I mau te so no te malama le le ia. O le matu tu malo lava la tu vai numero. O sa fua ia mangeli. O le nu tonu le fasa o pito nu na ia mangeli. Sa fua la lo malava vai sa uru vai a fai iva sa lava e ono la pito nu e. Au lela mau mai, e na o lalo malava e li iai. E na le to o lua e to tolu ni tangata mai. E iena tu sui na watu. Na iai langa iai to i ali lal malava o te loa fōringa. Na sa iai. O te le lo le wo te fota o tilo e ana nei. A wo te e tu lo te batu le tu mai e se sio o mato tau songa. Ia unasa le a Winterstein. Okay. Okay. Ia sa ua I nai lan malava ia a Winterstein. Ia lana mai atu sa whai mai ia. Ia unasa le sa vali le no I Palmia. Ia lo po lan malava e po sa fua. Mo lan malava. Ia langa o lan malava. Cha, nala. Ia. Le alo lani maina. Ia wa o lani maina ngai lan malava. Ia o te lo tilo ne tawa tui. O ia nasa lafi le sa whai mai I le sa valinga le anga I Palmia ana nafi. Ia, okay la. Longinga lasa ia la au lan malava. Ia, wa le no whalongo tu whapea. Lasa iai ni sui mai lalo malava. Pena tolu e to wha. Ia. Ia, se I o tātou o ke wanda a mawhanua. O ani tala po koe le leili whaalongo wa e lua I lang kamala la ke ko urua ngi Australia. Whakura tala tula e pa. Le taimine ia le toi ina leo wa e lua.
Ele pea ona to e langona ni mea. Wale taimi ne o nofo. Ngai nofo mongi a wa. Lasi le va ai. Ni mea ai ma ni mea inu ma ni a angoa i o mea matu. Ai o lo nofo ma le popole o le loto e le mautonu. Ia. O le tulanga na iai. O le tā ua lava fautuanga su e sisi faipule. O le mea tonu lava le nātu la epa. Whaafonga mai fo inisi o le tumalo, peo na whai atu mua. Tā te lea o ia ma whaatonuina ia le mamalo le tumalo. Ana o le nei. O le a le mela tato mu. O mama nu le fau le pae inga. Lo inga fau linga mai. I lesi whakatau sanga le lato whaasanga inei. O le whainga la lea. A mana o tu atu la epa. Sawe a le whaisua ngā tu pei whea ma whea. Tia i le tumalo ai. Pa mua ia tu la epa. O whela ia i se. O se tamale na o le tumalo e moni le alofa. Tato tanga i uma le tele o i tumalo le nei. E tu tu malo si a lato whaipuli. Ono lea. Nea. Le whaiwani ai mai e la le mele tupu ia whale ata lua. Se lua o tolu le ia i le upo. Ia le whai tu la ia alu. Tu tia i le tumalo. Ia. Ia. Se ka ko kilo. Po le anela wa le la tu fartupe. E okay tu loa le menstrual le muff. Okay atu ia le stress-free a vero tupe. Se ka ko makapura. Po le se whainga tupe pe le ala tutalia se lau lima sfuru ale la mo bua tu far se lau lima sfuru. Ela ani malapa. Ja, so no mai te lepa. O le ola malapa le fetway. Po le se la tu po la talia tupe la so usilfia. O te tonu tu e pa fonga mai le tu mal ia. Ia le pitonu o le o lalo malamba ha. Ia pena fa tu langa le no vai atu lo o tau songa tu mai ai le sabadinga nafi a. O le fufuanga le faipule le wafai. E le manuia ona o le asa tia le mamalu o le nuu. O le tauna lato mawaina le whamanianga. Po le leo mai uma o tangata lalo malaba ona o le popole po le a. Wale na leo mai au te tali tonu. O le taimi ai tungu ai le official fono whawae e a matana tala le tupe. Longo inga mua kiu api e tangata lalo malaba. E pei feso o tai mea ia ma whanua. Tai lo po lasa wa ai ai. Feso o tai leo tatu loala mea fau. Leo o mai le tari ana nafi whamasinonga le tupu nafi. O leo to e tolo nei lea. Fia fawa yaso po te mo mua e o mea nau e vai. Ai o le winga o la utala. Lea ua koe kofo ar koe inga ilanga mai le inga fai. Ilana fau. Lea ua koe whamasino e lana whamasino. E laki ko kongu. Ko ave ese tu filau po wa ai po inga besea. Ai koe laki ko inga koe ama i kongu. Lea rau koe whamasino. Na vese. Mana tua lona iai loa wa tele me wa lunga la lo ono ni ana fai unga i taimi o lana ta inga. Lena ia toi tangata le atunu i fafo. Ai mai se ala tūlanga lea i le maliwo o le fionga fo ia le li minsta ia luanga lau. Pei la i ngā lena no foi lo mato e reinstate a mai te tonu le libel law. Lea la a me sini fafitai. He's got the taste of his own medicine. The dirty politics le sa ona faia. Ala le la to e famasino ia i lana libel law lea. Resi mea pe o le tele pe o le ito to ina ia olapi. Pe o ina tonu fe resi mea na tamfetu ina mai masu elo mo mai tasile mele o mantu samu. Tele tupe nalu miliona, siria mai miliona le tupe ale malo. Alu suenga olapi. O ma miliona la tunu usa alu le suenga olapi. Man tofana. Ele o ilo sila fia uma fo ele mamalo la tunu. Mana tofa ele tina lena na loka fatasi malona alo. Na loka tino le sela. Ono lea masalo ia lea o olapi. Na loka la tina lea confiscate mal telefoni ele tina. Ave leo. Ala lava sawa ia.
tustusinga o lapi. Le e te lele tupe na totongi tina lea na i una sua tina lea. Le o maltaimi nei. Le o mawhana lato revealinga. Something leu tele, pa ili ngot. E te lele tupe sa totongi tina lea. And they kept it under the carpet. I say, mo muso e loa le atunu. Mo muso e loa le atunu. Tele tupe na anwai. So na totongi e malor mai tai lea. Oh, well, she sued the government. Langa le na manino. La local tinale tono se la malona alo. Ale lava la to sing. Ale leo telephone tinale. So how is that gonna be? Te sila fia foi na i tatu ngā rue whātasi le se saitinga masalo mia foi ia wuima. Tatu tuta ioli. Tatu plestene ole. Ole SSIG. Le na masalo mia foi o ia le olapi. Uma e foi le na masalo mia foi o nasa yuni sa polu o ia le olapi. Ale nei lava tina le whai tato fontanga mamia. Ole mena i loai. I taimi o tato fontanga. Ale pop i foi mea a olapi. So vai lai ngā kupe kele. Ale o mai kasu e whi mea ma. Ai kele kupe alu lea o ngā na malo. Kele tupe alu lea o ngā. But do you think but they kept it hush under the carpet? Oh no, lea. Mumusa lo le tunu. They failed badly. Nela la wo mai nela le taimile nei. Lana laibo loa la le na te nofo loma te amai te tonu. Nela wo. Afo e te tonu ale upule. Iai lava le taimi o le tangata. E le fatu salia le taimi o le tua. O le isi mea. Na ta fili sau noa ta malo elo na pawa na leina le apia se court. Ile vai i pan wa nila. E mana tua fai taimi o le cases tamo o king fai popo E ni me ele sau le whamasinonga king fai popo. Ai sa vali mai fafo whamas ia lo ia. Ai wala au mai e watu yuni sa polu mai o lunga unasa i lunga longa ofisa. Ai wa pengia mi o se hiki la ma le whainga ia alma nei ai. O le wato e tolo po. Le mata upo mo le su e ina o mau a le tua leo. E wha mao ni ai moli anga a le ua molia. Which as I know. Ele moli mau a leva nga stand by. Wa foi leva na whai le a mio ai. Le ale mesai ai. Ia, o wha putu. Ia le lawa o le taimi. Wa tumu le ato. Ia, fofola atu rola ia o le wha putu ngā evidence. Ka ilo, ia, se o watu, lea se la ngona ia, o ina waewa ia tuto ina sa vali mai whafo more taimi mua. Ma le sau, ma lota o mai o lana lava tu lafon. Ni la ngona na pa ia pia oi. E misi alofa to ina pe whapea se ua. Le ai se la ngona misi alofa e tu la epa. Le ai. Ia, nai mana ia. Mana tua. Ile tato tape nanga tato SSIG. This was nearly 8-9 years ago. Lalo no iai. Ina tato la ngā mea wha lilo mea pepelo sa whai i whanua whalanga nuu. Le no foi mwha ai ngoa tato o le sa i ngā. Ma la lafo tele o tala i a tato. Ia e sa ono sa ia le tele o mea. O le tua lalo lava le fionga a la audi al mali etua. Ia whai madu o tato whaiva. Ia, ia lea la. Abe no whai atu. O le taimi o le tangata. Ele o le taimi na le fionga le tua. Ele wong ma le taimi le nei. Taimi la le nei. Waka tiu susu, punga i lunga, punga i lalo. Ia. Tato wa ai ai. E te lo tai i le keisi le. E ele me maali ele o so me keisi le. Ia. O le api ai o Moet. Mori o i le na tolo lau. O le fate i ai la au i nā. Oi. Ele nga ngana me le observer. O le Samoa Global News le sa wele tu sia te no kangwa o mai malingor ka mai kain kusia. O le tangata e ngo le wang le lo no sia sai. O le tamaita Kelly Lopez e tamaita i written by Grace or tamaita Grace
Pouoa. Ole from the Samoa Global News. Ole no te e foi ne tai au. Alo te vai atu le whapea. Ole molianga lea whaasanga ai le tangi a le afionga le li Minsta ia ai ono Dr. Alec. Whaapopo iai. Whaapopo la iai. Ma le tangi a le la le. E ta waila le ngoa o molio o Mowat. Na lua na tangi ale li palemia na te langolangoina ia le Minsta. Oh yes, ole mena ia malanga. A sau markaka le. Le la o sau mai ole claimant long korula. Ole complainant long kor. Ya na le winga ngala tala wa mantua. Langa ina fato a dia ele tangi ele fionga ale Minsta wa onga. Pe tasi elona vai aso e vai. Ai amai e loa wa whaopopo e lango ina le fionga le li palemia. O na mana tua foi. Tato te to manatu i tua tau sanga le na tea. Ai le ia bea le fionga ia ai ono ma whaipule. O le asa CEO o le ofisa soi foma lolo ina. Na la lafo le anga e tula e panitala a ngai. E na le fionga le li palemia sa tu lai. La teimi le Minsta le fionga. Sa tu lai ma averta sanga le fonfitalai. E le tu sai ma tu la fono tau oloa. E le ma whaina la tu whaale angaina i ma tau ni suafa o i la tau nei. O nga e le ma whaina na yeso la tau leo i te tono o le palmeni. A turanga whaane whapea tu la epa o i o palmia I can do anything. Wā nei la. Sa o i lole le sau noanga le fionga a le late mata e linga. Ua pāle noo. O le mele fia tuturi loa ma whanua. O leo te fia loa. O e wantaro ma fofa. Pula le kaiminga o so I kukongu le ngoa lea. I le keisi lea. Well, only one answer to that. O le tātou research for yanga I Samoa. O le ale taimina. Ko kei aso. Yeah. Ko kei e pia le ngoa tantane I le keisi lea. Al keisi lea le se keisi o le nga whai. Whai le kaimi o lae CEO ia. O le ai. Pea whai ngi le kaimi o whai pule. Ia, whai pule. Ia. Mana tuana toi la lafolo e tula. E paisi la fonga nei awa whai pule le fionga le. Ia o I nāla le wa tula I mai ele. Ia uia tula e patalo sia I le case le fionga al Minstawa onga. Talo sia. A mai elo male mata upu le mantua foi. I le teimi o panoa le nā dia e foi. Le ele, la foi ele tangata spy te tonu o le nupi wha. Le na a mai I lunga ia le swafa o le fionga ia ai ono ia tu sai foi mano ngā tupe te tono nupi wha. Talo si a mai umai nei mea ina ia sa ili umai. Ma whanua. Kong wangi kua inga o ngaunga ko inga kua ia ia sko inga le. Foi le na tua ia whapea o le mele wano fole ia le Minsta whai. Oa whaaleanga ina ia masini al whale mai. Ai na o langa officer na langa clinic o lo o lai masini ina ia avatu matangata al whale mai o lana clinic and all that. E leina ola pe masini ale fionga al Minsta. Onga o ia o le qualified person. O tangata whainga luenga lai ngā lulu e lana clinic. O tangata sa fully trained. A le al mele tupu whale mai. Le aini training sa whai e tangata I lato te handlinga I masini tono whal mai. Le nana whai e tua ngau. Whai ole ngā. Mana tua masini ngei. Wa alu computerized. Ia ele lava le knowledge o tangata nei e lato te whaongaina. Sa ta tauna main tangata o ina. E whai e training. Pe ole mele wasau no ele fionga le li palemia. O fuafuanga te taula ia mole. Mole ofisa soi fo malolo ina ina ia lava training sa tangata e taunga tā masini nei. Ia lava mai lole to mai paanga I o iai. E onga la tua ingari. E onga. Sure. Tone mea fo lele ma whanua pe e whaafesili mai I le tapu kalame mau tā mawhau vai.
leva na fai nei whainga whau. Never. Wo o le taimi wa te tau waina whamalolo wa te tau na whai se tau iai. Whai se tapu o nei tua inga ma nei le mawhau. Tu lai pa o te whia tā ual ma tā upu lea. Ia, tau noi. O lea wa na lafo mai nei a tangata I te po le tā le tolu a. Lafo mai te o le mea tupai. Se e tanga I fua I tustusinga a lea li lea o le utanga le te nofo mwha I ngoa le utanga le vali. O tali atu lo fatu. O le vai quando. O le vai quando. Ato e. O whaatu lo pole a mai. Le wa nofo mwha a ngā se. Whai mai. Mantua na alu le matanga whai mai. O le mele le mana o la auli. Le fionga le lipa le mia. E o mai le tu malo e ifo ma ia. A le whape mai. Oi mana ia. Mana ia le wailo atu nei. Wa alu pale mia e ifo ia wa e lua ma le tu malo. Le la au e whafufonga mai oe. Oe lea le ai ma moe udiuli vai quando. Alu e sau ngā luenga. O le fionga le lipa le mia. A le ale tu langa uma le tofi. O lo o iai ana pisinisi e tua iai. O lo o iai ngā luenga e tua iai. O e te lofi ngā luenga. Na e te whenua I solo. Na e te whenua ngā luenga le agency e tangata iai mana onga whapitoa lato mai. La whawhia sa o lo le upu. Ia nā tau tala I ele mea le isau luma nai o iai. A le la tau o mai whai mai le nei. Tu sa matua I wha o loa tau wane tangata. Ari mo whanua. Tu se longo, kusele o ke kau ngofo mawhau le ese sengo le mamue uriuri mani mamue pai pai. O no winga pe e uriuri kenge nga... Ne e au le lele tau sala. Ai watu leo tangata mamue uriuri tangata a mio uriuri, a mio vale, a mio pio. Uriuri lea. Sorry. That was black sheep. Sorry. Ia. Kasi le kakau kaunga, ese maruso ko sorry. Se meleanga le aluta inga. Meleanga mo le vale sau pau. Le na watua ia ai foi ya. Le no foi po alu na ia le laingo le au fatau. Fala au fatai. O le winga lo kala. E ai ala ma mo le au roku a foi ko. Le ka foi ka tala na lo ke fia fai kala. Yo, lo ke fia ai ala e son ko rupele. Ai, ele o stamano o tau I tupana. Ya. Kami se sikam kau. Dame se simtau. Ya o lo fia ia nei o tele lo po le po kalame ai. So wale sa pisa ma tele foi tala le mea folinga apa fango maton tongi ne ngali mai sa moa ngale man sa moa. O te whawhetaya tula epa. O te longa e te sila fia le a foi. Le a foi tamadi ia ale whai o vai suai. Oi, ia o sherifu o lewa na talo. Alon. Ia, mantola o le itu maloa a matoi o ia ngangai fo maunga lua. Ia, tangaloa. Sa mato ia le taimi lena walwa e whaila o sa whaile mo whanua I whale matala no. A mo teila nele la fu me tangata te awha me e tupa e se whapese tangata o tau a ingai I whatangaloa. O le sa I mai la ale whaio. Le sa I mai ale whaio. Oi, vai mai wa matong tongi fōlinga ma pū nifo ma leanga tino. I le tu I o mātou tino le man Samoa, ai tau whai mai, wa mātou manongi o ngā le man Samoa. O tingai, la sa o sa noanga ale whaio. Moni le, le shepta la singafo I le mafo in tau le sevens, le ta alo le sevens. Ioi. Pesi umi fo sina uso tonu le au. Na, o te nele la fo me tangata te whai mai, tupai. Oi mo whanua, whapeni tangata o lo a ingai whatangaloa. Matua me o pabuia. Si tamo ale whai o sa mato I sa mo taimi o le whai ngole nofo Ia sa oi. Tau tala le ngutu si o elinalo e tu ilona tino se ta alonga le man sa mo le 7 po le au 15. Ala nga whai mai.
Fai mai tu le pa kaukala ia sala kapia e kaukala ia mauni ka anu fa kasi. Ai sala kapia tau fio fuai. Lewing hola tala. Talo sia. Va fetai lo isa mo ia foi ale faio. Mamanu e kapoki foi ale faio ia sio e pe a mau. Yo auto tu malo o skama so mai paia. Ole pui ai ngo matou le na sa mano no fo fata sila malo no so lai titi mo fanua. Okay. Mana ia me singa mo fo tala fia. Ya, o te leiloinga ana sen mai tangata ia tau. Mai tu mo fanua. Fa penio tangata o fa tangaloa. Ama tu ia o ale fai ole sai mai ile tele o tala fa pe mai. O ana le aile man sa mo le manongi la to ia wasa o ile tama dia foi yalo le tu sa tu itino e foi ta alo pe fo o tu la e pasa tu ito tino ta longa ile ia ni tu pena to maua sa le ia so nga le anga yo le kingo le nga maua ile masek yo ia taro sia tatu ia tu le mese tatu au la kapifo pe a finga kale ori ia wale ia si mu e fai ka ko ole fai ro si au fo tu le pa o ia matua i se lau 5% lango ele fai nga malo ole sa ilia lo o se au la kapi titilo le na po meleata le to a tele o uni la kapi wala to lango ina ia o te tali tonu foi ele fai mea tu ele le fionga le lipa mia wa umana ia fi so tai ile IRB le na atu i Samoa so tai fai umanga venga le na tu le manoa ala me lo ye nei le wa saule tali ele o esele au porokiki le ye te tonu ia tau la mua la le suyo to i tu malo e tau la mua mai ele suyo to i tu malo wa o ele lo te fono termine lo plestene ne ton mana lo te fatuai awala vani au maia ia le tofi le o lo tu meto i tu malo te tono fast o le mea pe o le mea le ora lata mai le unga mea nei mafanua il famasinonga le ua atu le para tu da il famasinonga pe o le mea na le ua vala mai ia tangata lata mai o i fia furingo ta fengata o le fengore mea Vai tula e pa. Te fata la tala lea. Ina mo popo fo wa fito a fau ia tanu malala. Tanu malala, ia. Ne popo fo wa fito a fau ia tanu malala. O te fai a pea. O a o post i lunga. Ese le manai o to a anga o fau fale leile to hotel. Wai to te o to wai o to e sami to hotel. Ele se tala pao nei na mawai ungo whamasinonga nei. Ka fio lai a ke ua Pau ke loa ele sau i keisle. Tele onga i o mea na la fonga. Tu sala o ni la fonga na. E fa upunga fa whaingo fietula e pa. Tu sa o la fonga na o ni tau whaleanga. Le tua inga se ai whaapea wa whaanga oina whai. You know, e onga. Ai te lofa la mawhanua. Whai a kiuti i le keisle. E mangi mo fo ia e o ki le fo malo. Le tricet. Oh yes. Manino. Mautinoa. E mautinoa langa tele mau wha maunia sa la lafoanga i le fo malo. Ai le se i mai aso fina ngalo e ka kele i me isi kam ka upu le mta pulang o fesi umina uad we le mta upu le. E te tonu wina le toto 5 o le hita pipi. I tangata mali liu lalo te inga tangata nei. Tele tu le epa tanga i ai. Maliu ia luanga lau. Whaafan pui nai ia nele afa. Mas toi ino toi. O toi la to August came.
E o la vai ina ngase tu ngā toi Whawhiki. e remain a tau tala to ina o ia e mama innocent. E le o mea umana whawhau e tula e pa ma le awha a. E le i ua maliu lava to ina. To e taua e lole o lau mawhau tula e pa. I le corporate dinner le sa whai. Le corporate dinner le sa whai nei o Kilangi. Na watu lava le whale tua. Latu lava tua tu lau le whatua ia poli. Nena le whanang siva a. Tua fusia o ma feilo ai. Whaila na siva. O au la no fesili. E tu se le tu. La fesili ma mala fesili. Me tu se le tu malo. Ai po lino lima. Oi le ai. E tu se le ngā mangkina tau. Tu se lava ia. Ia malana whanau ta wala ile. I vaenga le fast. O ora to e HRPP lo mutu. Ne ai, never. Ma foi la le lau te mauti noa. Fa faunga ia na amo le to e ina le te le. Ia pela tangata vale ina ia luanga lau. Fa pui na ina to e ina I una mali liu e te tonu pui. It's not a nice thing in the history to punga e whanau ma whanau. Oh, if I be my yellow papala na maliu over pui and all this, it's not nice. Yeah, tu lai mai la tele I o tamari I nei malo. E te ia wa mari liu. One after another one. Le winga tonu ana le tala. O te tari tonu a o leu tua o mere HRPP lon whai unga. Yes. Yeah. Mai o te tari tonu foi. Ai ora la ese leo o la urim fa ma vai ese. Ta pena se mea fou a wasa moa. O te tonu a ia le ala tonu ale na ese la uli. Ona ua ese le whaavae wanga I le whainga le HRPP. O le sabali whaavae no mai e o lato matua. O le winga no tala le whapefu le o se roto la uli. A o le lofa o le atua ia Samoa. Yes. Ia ta pena ese tangata ese mai I melea. Na te fausia se whainga fau ina ia. O le atua o le Samoa. La vea Samoa. No tulanga tonu a leu tulai mai a le fola le no tali e tuaila I le mea vai kwando ngale. Mai. Le fionga le li pale mia. O le tofinga ua tusi lima o mai ai Samoa. Saua mai le fionga pa ia le atua o wha mausa di ai. O le tangata le la bea I Samoa. O le tangata e moni le lofa. O tangata e tumu wha alo. Tanga I whātu o leo te whai atu lau tala tura e pa o te le whai atu ina ia mane ai. Whapea re wangi ai le fionga le li palmia. Langa tangata ese le whaalo I le I tupata mai tai. Po e le whapea na o sona a inga so o se tamai tai la wā. E whaalo rava I ai le saunoanga tala noa I le sunga lau le mali toa. Tu mai fo ila le mamalu le atu nuu. E ei taimi o te sai e le upu, te pai, whai malua o whaiva. Whai malua o whaiva. Lea maua le ono sai, aua le pupol. Mo me tangata lava whatua tua, na te amai whautuanga le lei. O I fwoi la le titiroi, o se tai le mana o mia Samoa. O le tai e tumu le alofa. O le tai e moni le whaaloalo I le atunuu. E na te loa whai le vā matangata. A le lau whaangia se mai ai Australia le mea vai kwando lea whai mai. Ia mana ia na walu e ifo ia vae lua. Ia oi vae lua la ifo ai le fionga le li pale mia. O le moni o le alofa le fionga le li pale mia. O na wawhai alofa. Toi o whasali le anga le li maua se lato whamanianga. O si koe me o fesa wele I fonga na. Fesa wele I fonga le li pale mia. Anga I whai. O fesa wele. Tusa o whaola longa ia na whai ana nafi. Le wano whawinga se. Mantua sa amai ia tala whamai. O ia le mena na mana o ia le fionga le li pale mia e atu le tumalo I fo ati ate ia. Ai wa avela le atu ana nafi ale tumalo whai. Le la iei whaola longa ia sa ave tupe le fionga ale
le malo le na ave pasese ma mea le fa pe mai ia me siri le wailoa atu walu e ifo ia vaelua o no fom fa winga se fa olo ataua fa se ina manatu le tunu e fa fena ifo par fa fena ifo le malo ia vaelua le la sui mes ora tara mo ia le la sui mai fa le ta no sia le tu malo e ifo la le malo fa ele amana ia o tau e fai pule me mana ia wa sili fai pule me mana o tula e pa male HPP ai le fa mo lo i tu malo la vangi ai fa te inga ia vai maunga tolu te lele chance a tai ali seu e no foi pele HPP ona wa ia le tofi ai vai nei compare the age le la ititi o le fionga ia tai ali seu titilo o le ale manui o le tu malo e mau ai le HPP le na tu la e malu ese e la tu nei tangata matua wa ai lua tau muli me le ta o e alu ta inga ele se tangata matua vai lua mo fanua yo te longa matua mamao ia tai ali seu yo ele se tangata matua te sila ia foringa ele o se ele o piu matua abe te fai atu no ola mai sa vai ile me na ola mai ile ele se tangata matua ai o le tulanga foi le mafanua ta tilo ia ile tulanga o me ia viveseni ile tatu atu la so sila mo se tao il avanga il otustal le wa form up nei ia le baanga foi le council le media council le lopena e mau e na wa faia le media council pe ma na to se fulu ele ato na e o ele ngor to mai taina o ta ele media council na o ia sa ina se titi lopena to sia mai Wa tasi le na vaenga lasa we ma le latu excuse o le latu tau sanga mun muri aure 2019 pe mena tau fia ina ua fia le COVID le COVID-19 COVID na pasi se ala ia le latu committee fou le o ia nei alen fa tu le fingo le li parmia le vanda tau o fair le me o ile le media council o ye suru ye ta yo le malo pe ta udanga ina le tu stala male tu stala ya le lauta o mai le o form up la tu ya ta ilo ye po o afele le umi o le majority no falong atu ina walau mai le media council o le majority lava pe o ni tangata i le tu o le HRPP that's how I see it yeah Te yo te tilo alanga le no tu sio mo lalo le lisi o le media council le e ia me ta uorta o fui por kalame mo fanu ele ngata na talango langoina ia le hita pipi I mean ia le fast ai foi vaenga ta uorta por kalame ta te fautu ai na le fast ma le malo ma te mine le lisi le o le media council o na mo ia si o mai o sasa e fuala Walters na e ua plestene yes te le loa po le fare tua le o le rile sa pule le EPC ia o la tola e tai tolu tau sanga lako term o Dr. Reverend Siosi sa le sulu o le polo fesa vanga nge o fiu le apaile sa yuka le NUS Dr. Maria Kerslake I know Dr. Maria Kerslake le fale tuo tuala Kerslake o sifuiva Maureen tui maleli fano o le tamaita iloia ia o ngalu male mana fai e sea matafeo lele TV o Isa Leisio I'm not sure po le fartua na pio sio ia na ia o tonu Paul Smith o Fiso Jennifer Key
o sanga potele ula Jensen ma whaaolo o tu mapu utai le solo. Tu tūlanga la le whape mai o le council lea. E mantua lewa telen ta atia lato media council. Lewa na tauna whai se fufuanga. E na o mai nei sai, ai mai se alma i tai leo maina. Ai mai se ia tipi au tanga vaia, man mai tai leo Marietta and all this. Ile taimi na laina whatu lai ese le tionga le li pale ia. Ia le Suial Observer. Ma whapea mai o le amala. Te o iai, e o mai. Ele aise media council at mi fonga ele sitala foi le observer to tonu le jaws. So fa te no mai sai mo mai fai complain and all this, they are two face. E mai one side ele fina ia ale la fapia o le media council ale la to te sueina o fa se a mai le atunu I fa le tonu o lo tua ia inga luenga o le au fa salalau. Yeah, we'll just wait and see. We'll wait and see, and we'll see how truthful it is. Yeah, the media council level umana. Sofia. Sa oi, lo ke faro no ako ma charity al banga lango HPP. Yes. Yeah. Ka ilo soli Tilo ile media council tula efa. Let me see. Fai o le fatua le o Walters le sai le EPC o le vaenga le HRPP o le fiu le apai o le HRPP. Ngal mana fai esea o le HRPP. Isa le sioa o le HRPP. Fiso Jennifer Key o le HRPP. Sanga Potele Ula Jensen o le HRPP. So the majority, I would say. O le HRPP umala? Aioi. O te le loa po le fele tu e tu la I mai ia Dr. Maria Kerslake. Wafio Dr. Maria Kerslake. O na tuangane le fionga ia le ota lea sa tu la I mai palaugi. Mai ia whapea foi ia lona tuangane le I ule la mostele le sa alu tuangane na la na le fatua leo Maria Kerslake. Okay. O tofine o stuino leo ta Ioi. La tofine matua leo levan mato fatasi Christchurch. Ia le foi o le fatua leo le foi sa via ma fa masino le stalo fa masino ngo fa no maswafa. E mo ifo ia e fa ata talafonga ta o mai lungo committee le. A te le son ta o fa fon mai o tata uma la nga ina le HPP. Ja. La fa fengi la ka ko kilo ia mo le lumanai ma se o pe o le mela nga o ia le parmia. O le fai o se canso media canso. A ora I me fa pe pilentu ia. O ia su ia su ngela ia parmil mga ia su ka kai. Isi fa utala. Yeah, well, even though pola foi le fai unga le media council e mai, ai le tala fiangai. O ia foi yalo tu la fono foi na avia, you know. Le winga la kala o kangaka ngi filfilia me ngai. O le winga na la tala. Au kangaka foi de ka ke falon ko doctors or lawyers. Yeah. O le siringa ke falon o tu ia o mai fou. Mas foi ngale sa professor sa yu kala nga ile foi de misle ia manchole fa na lu palo ka ri la lo fu ale HPP yo sa e HPP ma yo I mana tanga tso yo ya ka ku kali tu mai fola yang al mal mana faisia ia olona ia fo ia li ile sa lu fo palo ta HPP ma yo pipi yo ya pe HPP fia a o le taimi o le tua fofola le mo ia o le taimi na pe e pauana o si fa mo o le malo o e temini o le tua e o tato yo ya
ele i fia i loa tula i pana mea ole whatuatua i le tua pie ata amu ia le la wo mwe pelo tala whawhawhine o te ara iai. Siro poko so le whetala whawhawhine. Tula e paua o sile lo whaawo i whawhawhine le mawale ata. Ia. Ia, tā mai tūlanga le wa mana ia o le mawai atu ana nafi wa uma le whailo inga le fionga le li pale mia ma le tumalo. Ia, awa whaafsanga i loa e saini. Le mana ia le batu saini mai a ao mangele malana komiti tu atu le min stai onga ploketi tu mai le min stai tupe saini. Ia no langa le langona. E ui e ta ito stangata o whasaleanga lua. Ana talangona lava ia le maftianga i le taimina vai atu wa usu le pese o le lotu a ia o whaina whailaua ina wa whaifo le sainginga o la topoloketi na maua le langona fia mal whaftai. Ia, lena ta ua si matai lena interview mai le fia ua whita ngisi ma. Io e. Mela ia ke o fo pe a koe ku mai whai pule le ia whasale le anga sotu. O te langona wa ia le langona o tia o tangata ia na mai savai, mai salawhai a. O na lesa ese le ngangana ma tala tau whaasese sa whaeloa ia lato. Ai whawhetai le toa o le tō whanau mai ia lato. Le wa mai ese le mena watu. Ese le mea le wa wā ai ia lato. Ila wa mat fia. Ia o te langona. Le vai aso foa le whapea sei. Uma whamai a uma na whamautu uma ia documents ma mea. Ia te langona le vai aso foa le ala langa fia le tumalo. Wa le la whamua le lato 1.8 million a. Le avatu mua le siva enga. Ia mamantua i lato reservation. A toa i loa le tumalo. I le vaenga mua le la ave. Ia o le vaenga o lo tutoi. O inai whai se fuwhanga le tumalo se lato atinae. Ina ia waweng whaonga i le tupi. A o ta pena mai la le lato 2 miliona. A o te langona o te mautinoa. O le tumalo lea, ele o ieni me pona ia lato, le talo lato tupe lato poloketi. Malaysia mele na avisa o ile tala al parimia. Mangele. Yo e. O nama o langa le wangina lo. Ieni fali tonu, yo e. Ia. Tula opa. Ia. Ia ta upule se na tatala no mua i foi, a. A o lea fulalia. Nama toa ia mai fofola o mai tangata ia te au mea ana pō. Ia e wawhai uma tusi uma type lele ia one i ese mesi se. One i ese mea misi. O le whapea mai. E tauna whai se ilo i longa i whao ngā se ina o tupe le whai ngā malo tausi. Ma whapea mai. O le sub-minority government and abuse of power and government money of 1.7 million tala. Lelan whapea mai, e whisilingia i lātou nei sātu la i mai le whainga malo tausi, mua le fionga fia me mata afa o le palemia, lua o le mean star o tupe, lautingu ia wele se maa ai, tolu o le mean star le MCO, whapea foi la, na whaonga i nai le company, freight company, a le atinuu, Wayne Fong, tolu, o le mean star tute, tuala Bonifacio, na whaawala ipo o le tute mai ai, mea nei, o le mean star ngā luenga te tele tātou malo, o le ielonga mansion folea e yute mua. Wa whailo mai la, wa maua whapea mai, wa maua ngirisi te whaamaoni ai nei a mionga, ua fia ma whaonga i nai tupel whainga malo. O whea o iei le whaamaoni o nei tangata e mai se ta inga o le whainga malo tausi. O le upu whaamamafa a mae a se suenga, ai whaamaonia nei tangata ma nei tua inga, ia ua tatau loa ona mō lia tu la fono ma ave i le whalpuipui. Lea sa ui loa iai nei mea tu la epa. Jei loa.
tau le masalumia tatu va'aia i ai i le raninga e le minority o le malo. Na latou loa lelei ia le latou mea lai fai. E le o latou ta tau te ia le malo. Ai e la lango fo i to ina le ma le mautinoa le mea le tupu. Ai o le ta ua mai fo i ele a fo i. E asiata ma i le lau fo i po kalame. Ma o feso ta i mai inisi o le malo mai samu. Ia te lo o ta information mai na o se tangata Maori. O nai te lo feso ta i ma se tangata whapena. Ia pe au ngai tasi ia mea. Ana o tau i te ali i mawhanua. Ta alo le vai le minority le i tupe le malo. E le se sele tala nā tu la epa. Ia. E le se sele tala nā ona o loo i ai fo i ni wha mau maunga. Ia. Ma nisi fo i na so ta i fo i a te awa o Samoa. Ia. Mea au te wha mau ni ai. Nā nau atu ai le fono wha mai. A o te fono i a lau timuia. Saini mai tupe. Saini mai tupe. Ai mantua. O i lau malama, lau tala len wha iai wha whewhena saini mai tau tupe. I lau malama lama iai i le i whainga o bloke te fono whawai. E le avieni tupe. A whai o sa watina e fia whai. E te alula a mai le quote po whele whale whai mai lau whātau. O i nā la tu sa o iai le siaki i nā. A o ane i mea ua le wasa ni tupe. He lau te whātuai. Ia, o tō langana iai. Ia. Ma lesi mea. E ielo tartonunga e nei loa la wanga. O le tuunga o le tangata lea o e fuile ngō le mai palau le sa tu i le afu. Le sa tu Langa le aia. langa ai. A me tangata le ai se mala. Oi, whewhenga la kukanga kai ba ia langa ia le mea. Is only a yes man. O le alamaran me pe ko CEO me fai. Ang fai lo mana malama i lan ta pule fai. Me lava nge fai mai o te talanga o computer le loe. Ele sui. Na lato fai mali loa. Ile ko yo mai. O loa o ko nga me fule ai. Eli lo se ka ko me wa le ko ke mau ki ngoa ko ki le ko yo mai. Me to na. E fua le fa ma vai o le sa minstawa onga sto ina fo le sa wai. Se ula yoane. Se ula yoane. Fa ma vai anga ia le ko ke non ko fi minska va. Ya. Yo le ko sau de palota. Tu sana fai na o ata ni de palota male la tu lo. So fu elo na kai le me lo ia. Wo e te fili sau noa. Fa ngale tu pe ia fa le anga ina le bloket. Yes. E ina wa tula i mai le tato whainga malo. Tula i mai wa lewa nei lol mata upulea i tupe ia sa whaadu taimi o le. Taimi o whainga parota. Wha se tupe. Sorry. Ia si whautala ia. Si tatu mai whai mali loa nei mea. A whele no whatu whai te o e tawhasoa. Wala au mai se tasi fo i o tato paanga au se tasi fo i o close source. Whaai lo mai. Ia ole ale nei, e nofo tamali i le nei Amerika. Nofo tamali i le nei Amerika. Ai e paula wā le taimi fo i o le atua. Taimi tonu o le whainga o le road show a vai maunga whaa. Le taimi tonu o le whainga lato whalau i loa le sa whai le mauta le ka le sia so fitu a. O i nāna kua le tamari lea. O ai maona au ainga e fia a waile le road show lea le whalau i loa le. O i nāna i fito a ia i loa i nai. O lona i ngoa le claim me le tangata tupe ma mea i lona i ngoa i te tasi o i tu malo. Ai no foi Amerika. E no foi. Na wala au sa o mai ala le tamari le e te au te le watu i lunga le ngoa tu la epa. Au sa o mai e te au ma whaatatala noa ma whai. Ia, whatu.
tusi o mai lalo mea. Le lawa o matu sa o ai o le vaenga la te handling na. Le means ta malan e ona le bloketi. E le tasi se mea tu laipa. Tele na wa i la nei. E le tio a nau ta isi. A mai le bloketi. Ona whala ne le va ai la vaenga i el malo tausi. Le ta fili sa no fa ngasi se. Le la wa o e watula i mai. Wa nau e mai ia la tau bloketi. Se ta fili sa no ai e fai na ia. Ai faftai. E leo le fina ngalo leo le tua. Mali. Whawhetai ia mo le maua nei la vea inga o le malo. Male atu. E whawhetai ko ia tātou lango. O nisi o tātou lango. O lo ia la tau ni wha maunga. O ia la tau ni mea tu sa aifo ni wha le tonu. They have to come forward. A mai uma mea na i te tonu le fionga le li pale mia malana kapeneta. Wa o I e mawhaina whai ele vai fafo tineia. Tā fiofi a one te tupu nei mea. Wa le mea le wale tu lou lava. Le na lenga whamatiwa ina si o tātu atunu. I le fia tau sango whaile te inga ne nei toe ina. Mita i so o mai le luas fulono tau sanga o pale mia. A o le ame o tutu wani whale malele e nita mau a inga o Samoa. Nothing. A le whato ai lo le suinga ina wa sui le whainga malo. Yeah, ta ilo so. Le foi a mai I le tala tata le a mai lunga I. To fitu la whainga lunga le di Samoa lo whamaunia mai. I was about to read it out. Oh, okay. Whamaunia mai e to a fitu sailor ua wha o terminate le lato au nanga. Ona wa lato whaatawina whala o whasaina. E whapea mai la to fitu awa o whainga luenga lo fisa le Samoa Shipping Corporation ua whaamalo. Ina wa mae a se suenga ma whaamaoni ai lo lato whaatawina o whala au whasaina. Lipotia mai o tangata whainga luenga sinia o le office. Lea la whafonga mai o tu lepa. Lipotia mai o se tangata whainga luenga sinia o le office o Waa o le Samoa Shipping Corporation. O ia lea sa sapalaya le meth le whala au whasaina i le au whainga luenga lea to fitu. Tu sa o tangata sinia. Ia whafonga mai le la batua uma. E whapea mai la ua whaamaunia foi. Ua whai I langi la le wholaunga a le suisi nia lea. Na maliu last week. Oh. Maliu last week. Ia le vaiasu taluaima. E whapea mai o lona maliu. E mafua mai lava ia te ia is self-inflicted. In other words, like a suicidal. Yes. Suicide. Lea lai whapea mai, o le masino February, na whaai loa ai I se malanga mai pango. O lo oa a fia le whaata wa inga whala au whaasaina I lunga le waa. Ma o se suenga whaaloto I whale nei loa ai, o lo o whaatau watu e seila nei I a whala au whaasaina. Lea la le suenga la le wasa I vifonga, ai mawai la o seila nei le feo I waa. A o tangata sinia le ofisa le la tuare supply. So ia connection ma whangaluanga le Ia tangata sinia. O inga nai lolo tangata sinia. Ia mantua o Februari le na mawai. A lewa tatou a pelila. Lea la aila wa ngai loa wa onga suenga le nei. Le lau whake mai ai. Wa maliu last week, but self-inflicted. Ia. So, yoi. E sero ka whaamau o ia tala. O te whawhetaia tatou whainga malo. O te whawhetaia fo le toa tele. O le nei tatou te fight ma le onga o le whala au whasaina nei. E se le alo, mai le lewa na longo mai le atunu. E mes, o ka whainga duanga le malo. E mantua foi. Mana tua foi. A mea se te toso mai e la malongo, mai e loka I manaia. Mantua o ia le na lafo le lafonga matua inga ia le malo tutuila o la tau le sa wale. Ale mawenei. Ia o le tangata nei te tono le ofisa. I have no doubt there is a connection and a link.
e se lau kalanga ke kaunga nga koso mai le ko koso mai ke tasina tangata o tangata so fa ia au apa au longo tino tasina tangata tauna mai ton e sa o wa tangata ton wale na fa ia tala le ia tuila le na fa ia tala nga ia tuila ia le wa mata tua mana ia le malolosi male ma mulmuta ilava tanga wenga malo ia manisi le wa mulmuta ilava ia vaenga le ile onga fala fasaina le wa mata na bawa e mau e mkangaka si ngia ngaru lu le vai kongo ofisa ia o tangata whainga lua ngā tala sia wa leo te vai atu o lena appoint nei le li leo pali I Willie Nanson le what we appoint as the board of directors I le shipping. He used to be the shipping CEO. He needs to look into this. Wai fallinga mai o le vala le feo I le va tu tuila mai le una I el fatawino fala o fasaina. So le fallinga mai ere ku ki ar mea O le va peno fatutula e pai meio te malanga I Samoa te o fate ia. E fate ia o le fapea mai o ngai o te. Sa foi lai te titilo le aso ato al falo loe te le vaia se traffico o le tupulanga tala vau Lo se futasi le popo te asulua sole. E sau se tangata ma se lautala atoa. Tanga o se tamaititi tala vau pe se fulu faso lima tala. Sau ma se lautala ako. Sau ma se lautala atoa. O mene ia whātau se lautala. Tolu I le whawhanguingu la popoa. O asalimi. O lole. O suka. Mea sumalie uma. Uma e alwa ia se onos fulu fitus futala. No Io Ia mantua foi la. Le foi tato. Ia mai se tato nei nuu. Ia tu nuu nei. O le tele le exposure. O le tulanga o mofala fasaina. Once they consume a lot of that, and that's all they want something sweet. They're desperate for any sweets they consume. Ona o fa mai fa longo atu e pe e mule te tono to tonga no this. But why? La me fai ai umi. La me fai umi ai. Therefore you're too langa lia. Sole. Talo fai sole ia Samoa. E le fai ngofie fai vole on malore no tu le metemini. Le fai ngofie. Io O te tanto la e pai le fai ngofie ia tiute ma fai vole fai ngā malo. Ai o te talitonu la va ia ile alofo le atua. O lo o whapea o na pui malutia au alofo le atua I tau mawhainga masu enga tatou whainga malo. Ina ia tineia ni whala au whasaina. Whasaoina le tele o tupulanga a wale lumana I o Samoa. Ia, nena. Le tatou o le tāua mea ia malenga tere nā. O le ua ta pena ia suenga o le maliu o tuau. Tasi le nā mea le ua ta pena. Ia le entau whai atu. Toi au mai to tonu I ken kaya. Tasi nā tangata. Toa tele tata e awhia I mele. Tula epa ia ua ia. O tele o pon le wa o te tali tonu. O mea umale nei le taimi e whai lor se suenga o tuau. O I lato sa involved mai to tonum tanga wenga leo. Former commissioner prior to Longo, they are all to be summoned. Au tamai tai fo ia sa iai te tonu o sui komisina le woefa. Tusa lava po to portfolio nu I fafo le to te iai. Oso mai. E olo le taimi e a palai e tu la fono ale lo ia sili e extradite mai o tau. Goodbye Felicia. Fato filo post. Sau e tali o murianga I te tonu o tato atunu. Fape e lato la o e la lafi e lato murianga la. La o no no fo ai fape ia alo fanga. A wane I sai tia I mea o tutupu I Samoa.
au tangata fo. Ele mafofo is so obviously lako movie e fai. Ele tue mafofo wane fo le wa ana tura I mai ale tapipi ele o. A me tono na. E man tofa tu lepo. O isi fo e la tau I sai tu tonu o mtanga wenga ale o leo. Ona o tūlanga whaangange tau ane ai, tau songa, tau... Yeah. Te ia lewa promote I lunga ia fo I level ma. Tūlanga maunga. O le ta ua ele li palmia. O lo iai lama fa iai atangata ele tutonu official. O iai ani so fa fitau di taimi nei. Yeah. Yeah, sorry. Lase, o e tau maua se te mi le lei e ono tula me se tatu kom sina fo lolo. Te lepo te langona lo te umi. Te langona lo te umi. Tatu talia. Yo e. Na le fu amata na la langa e api e tala I lunga ma fa pe mai le mafu anga fatu tuai ya le lein tatu lava on sa mau de to vibe tatu talia. Ile fa vale le malo mala tu fa tanga. Yo e. Yai me taua ia pe o le tatu te tilo yai. E hoi whaanga ni. Awa tato, you be careful what you wish for. Ne te wa maila wish is not what you want. Yo e. Ya. Mafu ya. Yeah. Ole hua mai fasala launga tau fase se anta mai tai tu stala lea sa mo observer. Au mai ni tala se le tunu. Ele au fiu. Ele au fiu le ula lea. O Marietta I la lio. La lio. Mantua, le wa nofu malalau mai uma. Ia e fa manino fai mai. Le wa mai lunga la observer. O le mea te ino I tula epa. E no fala matitilo. Perhaps e yele tangata lai fa'alili ua fa'aperetania ia tusinga nei. Because no doubt she couldn't have write it in English le ia tele o ona tusinga e lewa fa'aperetania it's exposing out. Pea lena sa pese yala matanga. Whatever's in the newspaper now o ofisa uma o fa'ululunga o atunu o lo tonu I Samoa. Yeah. They get to see all of this. One, mawalako copy of newspaper. Two, they can go online and obtain everything from online. Alela wa mafanu ai abaid menga. Langa ki wa ngimo aku mana ia le o sia wole sa le he's a former cop. Na te me tonu al me foi lenta no ai pe melo na pinangalo. E mo mia sa mo se komisina palangi e mo mia le ai ni ona sotanga o le lila Derek le au pepe sale o leo sa mo tula epa I le taimi a o ngase le fionga le li pare mia le fasata faso I lungo le o le tapo kalami o lo uala le manatu sa tu sao mafailo atu. Au mai se komesina palangi e watu na te raninga mtanga luenga se ikilingi ona e lea ni sotanga. Awa foi le watua se alo sa mo fape o mawalunga se tūlanga I fafo New Zealand Australia po Amerika. Langa e iai lavalo na sotanga. A mai se komesina it's either a retired commissioner a watu I Samoa e mawhaila na nominate mai lola po ai nisi assistant commissioner e trainee lalo le komisina le nei o matai tu ai le komisina le nei ia ngaluenga a tangata taito tasi e nai titile wa le me tonu ale le na mawai le komisina le ia Sani Schuster o nisi po su e ngai na vai taimi le na o tuai le komisina le o Sharp le na batu nei New Zealand le na batu ai loa uma na fai uma so engal mata upu na o tuai le la mai lorta sanga sa mo nofo le sa traina I loa sa yai lalo o lana taita inga ia Sani Schuster manisi fo tamari at the end of the day he selected Sani Schuster to be the commissioner manatua foi la
o le mafuanga na lo ese to ina le sangi shusta. Ina wa sui e tula e pale whainga tula fono tanga wenga leo. Mantua leo e independent ese ya le tanga wenga leo. Ai o la mena ina tula e pa. Toso mai la fa ministerio. Nale nga ese. O a foi lai, o te whanau no te mino matula i mai ia le alo o le former commissioner lea, ia whawalo. Yeah. I le malosi o lana una ia malana te inga o i Olminster, i le matanga benga sa whapea na naia ma mau popo i le taimi o lona tua a. Lea la toi fo i la utala ili. That's exactly what I see. Wa tele le so o tanga i nei. Po ai fo ni alo mani tama whana wa Samoa. Ua mawalulunga tūlanga. Ai oto i Samoa ia so tanga. Ai mole taimi nei. Ua onga ma te lele whaale tono mtanga wenga leo. We need a commissioner from New Zealand. Ina ia o le tangata le leilea na te tilingi matanga wenga lo ia nei. They've got the experience of so many years trained in the forces pa whaingofia. E le se le tala sia wole na. Yeah, o le langa o le amailo na ia langona o le former cop. Leo lo nofo nei Australia. O se lile sai nei sai vai nga au America. Nana ua whamotui. Lea amailo na langona. Ata ua tele si mesia a mafanua. Absolutely. My voice or I miss lava departments ilenga tailia o loia mafamasina mana tua foi tala tule palen fe mela tam fai pa awani to fa palangia ni me tono awani to fa nga ina ni famasina palangi mani loia palang a oia na mo moto so to so mai le QC yo Yes. Topi tasina ta o te tilo foi la meni famasina sili a feita te tilo i me o sootanga. Ta foi la tatu te tilo fa sili. Mo Samoa. Ele se ser tala na tula epa. Ele se ser tala le na wa ta tau tulanga la le le CJ. Yeah. A fa tulanga le wa ele fa pe alo finga tala. Le tatu mai fa I ungo fam sinonga nei. Te lele o ia male ia o le va so taile nei conflict of interest a matua I noa le va ai le famsino nga iai sa le tatau la va o na tu lai le fionga le famsin sili na te presiding le case I le va o mangele ia ma ai lua O le mele iai o le sau le famasino palangi por case palangi le mai au tu fa mai Reese Harrison Reese Harrison. Yeah. Yeah. O tulanga na le fa tuai nei. O le wana fo mai lunga langa tu singa wa mai le fo le tu malo e fa le fatto e senga I le fionga le li pandemia. Ele io o se fatto e senga. Ele iai se na o lo le saunoanga to filau na tu tulanga e o mai e momoli se fatto e senga fa lava le fionga. Ole mea fo le langa o le ua tau muri tangata manatu tuile e pa le fatu e senga le na mai le ai. A whaina mai ma le mindset sile na. E le o le wha moe na whainga malo. O mai se I talanoa. Tula e pa atonu o mawhauwhaunga ngā le tu malo. E o mai whaise fatu e senga. Ai le o lea le mawhauwhau o le whainga malo. Le manino le lei a o le wa nofo le nei tamai tai e le fiu tu stala lea Mai vena dia mafanua. A fai foi nau mai fasale le anga male mindset na. Ele mfinka ko ese ai mamea. We cannot. Aisha. Ona o le tu malo e lava tofa e onga upu malafonga sa fai. Ala lo ke lo la ko se. Ala ko no io e. Pena sa mo le to. Wa to e pu lava le va o tia ia tia. Which is, we all know what it means. Malemela le na. Ma tu foi temo no foi ingato ina leo sapo.
Ia, Oi foi ngot fat. farfatu. Te le foi le faina sa inga sa mole ngai isia. E peia o le robot fele le e fa tontonu e no fotu le pa ma le remote control. E fa kun kongo ko inga le pe nga o maliu ro ko inga le. Pe avale ko inga ua e te tau ana ko pa masina palangi. Ia, e ngofo matanga e tula e pa. Ia lela wawa ai fo iai. Le fala wawa ai e to ina le tula e pa. I lona pio pio. Wa mana tua, tu wale fea sao. Ina wa maliu falfatu sa polu. O le fionga ia vui Clarence. O ia le sa suisi nia ia falfatu. Ala meno ye. Umina toso le se tato whamasino sini. A whapea mai. O le whatani le musmusunga le anganga pai. Ia o anganga pai. Ia na o ti apolo le mela e mawai. A le lana sa oi a watu le tangata ele i wha masino mua mua. A watu O ko nga sa wai. New Zealand yoi. Ele i wha masino mua mua ia si mativa. A watu tu sao fo ia le Supreme Court. E sa a whai fo lalina. Se whai fo peang whapio se tangata la sa wha masino District Court. Wanga wa aina mai lunga. A watu alele ayo se a fo. Te anga wa wha masino. A watu tu sao lunga. Anyway, ia o le tūlanga na iai. Ia peola tu singa le maula le fo whapea mai. Sa whaalu le tele o tonga matupe whaalo along. Le ai. O le tūlanga masanya le atunu. Ina wata o fia loa le ai se whatu singa. Li liu lo le tu malo ia la to whaalo alonga masani. Dei so se tu malo la vai fesi la whai ma le whainga malo. O la to whaalo alonga masani. Ale fa mono fa mai e langa tustu singa fa mai e o vale se fulu afe le tupe na fo ai ele. Ele whainga malo mo le tu malo fa sa le anga lua. Ale na tustu singa mo la whainga o tupe o le pase se tolu afe o le to whama mea mo. E na le fitu afe le tupe na whaana. Ale wano a pes fulu afe foi o le alau fe au. O le alau fe au. Ni au tupe. O tupe o le malo la ave tatau. Ia. Ele ni ala tala o le malosi o le whaoloa taua le whai o le wing o a wia wha pesona. Ele fiu le tamaita ina le wha moli, le e ona molianga o la ofisiri la tula epa. A o fea la o iai le maftanga la lea le Jaws. O le o tau titilo eifo na live uma ia le tawarumanga o le whailo inga na nafi. Every Samoans globally la tusi umai lalo te atu lea minsta ia malana ia te utusi te atu lea minsta man total altogether tupen faalu ele tu malo eli mafe i se lau ia wali liu la le foi le fainga malo e a mai le la tau faalu alo ele tu malo ama vele te leo nei tupe le la feo ye o tau le Jaws a fa fonga mai ele tau sala ia langi ke soma o Peita na pauta sa vai na a mele na foi mai le line. Ia a whafonga mai foi la. O whea iai o tau le foi le plesteno le Jaws. Look into this. A whaia tūlanga na. O na wa form up le Media Council. Look into this. Refer le tau mata upu ilunga le tau Media Council. Ina ia whai e te fufuanga le lei. Ia, kai tasi ala mata upu le tula epa. Ia. O le aso na nafi. Na whai ele reshuffle. Le reshuffle le mato whainga malo. Le fionga le pale mia ia tuia sinawe uru mamato tua. Christopher Luxon. Wana iei le fesuia inga o le mato mtanga duenga. O le osuia fo le mato mean star. So o tofinga i e lua. O so inga tal neia le fionga le pale mia. Wa mafua ena to fiera ta mai tai mua e avea matai tai o le maota. Wa avea i nele min stasi nia o Louise Upston mai ia Chris Bishop. Mantolia o Chris Bishop le sa fofonga le maota. O lea la wa ave ese mai la ia Chris Bishop. Ua sui tūlanga ai la ta mai tai. So it's the first time ever in New Zealand
Ua tula'i yes tamaita'i le tulaga lea. Na mafua na tofia le tamaita'i muamua e avea ma taʻitaʻi o le maota ma avea o le minsta sinia ia tamaita'i lea o ua avea nei la ia Chris Bishop. Why, because he's a lawyer. Ua avea nei o ia malo ia sili a le malo. Na te ia tau aveina ma tawhai o le minsta ua tea. Ua o le tamaita'i fo'i lea o Judith Collins. Judith Collins le sara minsta fo'i. Ia lena avea malo ia sili. Ia o le nala ua avanoa ua ave ese o ia asu i tūlanga aila ia Chris Bishop. Ia o avanoa nei o le national fo'i la le pela o le tūlanga lea le minsta maoli la lea le kou mātua ia Shane Ritty. Le whapea o li taia la Shane. Le la wasu iei la le mātou minsta le mātou mtanga duenga. Mai e fo'i lalo ia le vaenga o tangata Pasifika. Le wai lalo ia Paul Goldsmith. O le tūlanga fou le nā. Le la wa sui tūlanga ai. Ia o suinga ngā le reshuffle le mtanga duenga a le tūlanga o inei a mātou New Zealand. Tō whinga fou nā le fionga le li palemia. Ia tui sinabe unu mamato tua. Ua e tā ua koe reshuffle koe mana tua e reshuffle te kakuro makua o makungi. Tilo tātou tāpua ia whaiva o le tu malo whasale anga lua. A tonu e a se tō whā sui le tō tofi. Ua matua i manino i le lea mana ia o le tofi o tō watonga. Lento e tā ua tu le epa e le nofo a ia le hita pipi i le tala lua o mai le fio le tu malo sa fatalua. E le talia la tole upu e le sfainga palota. La usa ili se la tu sui e sau mai sa fatalua. Tala nā tu le epa. O lunga lao lea. Lunga le loto e le lea. O le loto le lea. O me fwere na tupu. Ma whaatasina ma whaaluma ai le fwere tamadi i a valasi. O mana i loa e le tawanga whai le mwhaina tu la i tofi. Le wale ma whai a. Mai e momoli mai i o whia na whai ai. Le nana uma whainga palota. Nana uma whainga palota lopa usa mala intia whan mai intia. Ia ngo whanonga tue lea i ele o whatunga ngawe e sen mea ngasi i mai e. Ai. Le se tala kaya tu leipa. Pa ua de samala kamaro inkiari au levang whakadkari pa o samala. Ale me whailau tala. Mai le lewa na minsta o so fumalolo ina. Ai le ame siaki na ia maabe so na tau tonga nisi. Ale mea lau ke whai wai ka whewhera te anga malo mai ngi le afu. Le pa election. E aru alo mai no kingo so le. Te whai atu. O le neia e o ono le alfina o vale o nei to e ina. Ma tā inga koe lo la tau pēr whai i loa le maua i mai ngase. O le no nofo le lei. Ke fia aka. Ke le lo pefa palunga o vai a kuila epa. Pefa whenga palu, pe se whakaurai ko inga sori. Ia mo vai rei fōringa, pe mo vai se fōringa. Pise palu vai se ka fe sengi inga sko inga oi fu. Whaingela se fu singa le nga ingi sko inga oi fu. Se matalasi le na pipisi. Se matalasi le na pipisi ia fofonga valasi. Ia, mai kam ka kumuri wa. Wa mai atua tu la epa. Sauno ka ua. O le aso pisi. Sa mata na nei e lua maliu sa whai o lo pisi ngadwenga. E lua maliu sa mata i sa live mai. O le sa
o le toi sauninga o le fionga le kovana maloloina, ia lolo matalasi loina. Le lana va toi le, tulai mai ai le fionga le lipa le mia malona faletua. Ia e fia foi na o falongo atua, acknowledge mai le malo tutuila. Le mawalunga foi o falonga male awai le fionga le lipa le mia malona faletua. Te le taua. Ile ia na mai e le fionga ia tau olo ia toe a mai foi le fionga ko vana ia manisi foi o to la toa sa to la ita sa no le taimi ia mai ale fa malo mal fa tai de awai o tato pandemia le toe sauninga ia o malena a le fata o te e foi la nei no tanga tu la telefoni ia ono matamata toila ia le fionga ia vui Clarence o ia sa fai mafofonga o siblings o alo le fionga le ia Sua Thompson ia fa petina ia Ella Thompson o nei na fale la wasiai ia lo lato sister matua le fionga ia to le pai alii Luella Jacqueline Thompson Inda wa swafa mai to le pai alii mai sala malu mantua wa mantua foi na vui mai na vui ia sa sua mai foi le lato tu a sio lato tama ia le fala no mata mai sala balu ai vui mai la loi lano po lano ia na la le sa pai la le mata tu foi la le to sauninga foi o le tina ia to le pai ali ia wela na fai nei yeah. But it's a very, I shed few tears and all this, yeah. To happy to eat. What a day. Anyway, yeah. O le tato renew to Redox Gold le nei, o lea le taimi leanga fo le nei, wo o mai le tau malulu a mato New Zealand. Wa to tele nisio i lato wa wala au mai tupa e faa mole mole. Paku, anytime wala au mai pa wale mea ia sa ole au mai ngā wha maunga lo ingoa a toa full name first and last o lau email address o lo toa tusi ma lau telefoni whea veai na sen mai la ia o mea nā matupe ia place lau oka tiliwa sa o tu lawa i lo whai tutoa ia o le tatou o le vailala na o na lewa o mai le tau malulu ia mantua to telo malo le tunu e a afia le ngungu taimber tau malulu o isi fa mai e timu no le fiafi a mata o so le ngungu pe pa pena ia le la to telefona la to le wa mala au mai e mana o miele tato renew le Redox Gold le e se lau luas fun malua ta la ia o le tato renew 28 mo mea ti ngā o le tino ma le leanga ma tino le pao and all this. So this is the renew 28 e whaongaina e fofo ai le tua, fofo ai le tua ua o tau au, whapea fo ia vai, so se mea ti ngā. Tō langa le nā, ia, saule ia le tato main, o le tato vai masani lea, o le tato Sia Redox, le vai le nei e inu, ina ia toi whaade leia, ma wha mao popo, ia musele o le tino. It repairs, regenerates, and ina ia maua le ato toanga o lo malosi. Ia, o le tato vai la lea, tama la lea, le tolu se lau ma leono i le pusa e whaafangu. Toi whaafonga mai tolu se lau ma leono i le pusa e whaafangu. E leo se pusa e ono fangu. Ai mana mia leono fangu. Ia e te have to become a member e mawhai ena e mawainga le essential bundle na le mawai le ongo fangu. Ia it's either one of the le olea or le Redox Gold, either one is to choose a yellow subscription ona e mawainga le ono fangu le na. Ia ma tato mai masangi la le nei o le tato o le energy ina ia whaafoisia le malosi. E pēr tu ranga le iau, ia o whaia tino puta a o le pisi. Le pisi whaia o le ngaluenga o le Asia, o le whaingo news, ia a iei fo i fontanga e anu iai. Ia o le teimila lea,
e te lolo matua i o vai a, e mua ingula, tele nia u whetamo e ingo le aso, o na mix lola i o lau whang mai tu i te tonu lau energy drink lea, ina ia maua ia o le malosi. Mo i latou le sa oka mai a latou vai o le energy and the mood, ia ma latou gels, o le nā ua umana whai atu le oka wha mo le mole, au o le panic, o le vai aso nei it's a short week, mantua le vai aso le na tea, short week for le vai aso le na tea, vai taimi o le Easter, ka pēla le vai aso le nei. If you don't get lau oka i le aso varaile po le stonai, there's a possibility that you will get it on Monday. Lava maile on sa'i wha mo le mole, ia le natu le efa wa umatu au. Malo whaftai ia manatu mawhanua le o tāpa i mai si ui o re tātou tua mana unanga nia fiafi. Ia o re tā mō tātou umalawa New Zealand Australia e fia o kani o tō vai. Peso ta iane mawhanua i le telefoni nai luma le pēna na le luma tono ia. Ono rua a o rua tasi, rua i valua, tōru ono o tasi te whafonga mai. O le o rua tasi, rua i valua, tōru ono o tasi. Tō umai New Zealand, ia, so ta iane mo whanua i le product e le ngata le Asia a o products e umalawa. Ia, e tusa umalawa ma i nei ia i matu i Amerika, pala umai ia le 5 tōru fitu o no lua. Ia, o te manatu o le ma taurunga lava lea o porkala me ia so mate tautu nei lo tupa ia malu tō mamalu. Ia e whafte tele. Ma whanua, ia sono ia e whatu whamere tatu nung tātou mawai Lau whafonga anga sa mua i o le nā, wa umatu se whasoa, se tala noa, o se lafo inga ia maseilo i longa. Ina ia malama, manino telo ni mea, whaingo fie na whaurufale, whaingo fie na malama o tau, ina ia mawhai eina tau i loa me o lo tutupu si o tātou atunu. Wa tele fa o loa taua wa tele mea tau whaleanga ai o le mato au nanga le nei le abatu manino ai mea matou te le abatua ni tala tau whasese ai le whasese i nai i le tau wha i o tau ai matou te fia whasoa atu i mea manino ma mea sao ina ia whaingo fie ai a whaifo i wa iese ngana wa sala ta tonu o tātou o tātou whale le tua. Ia, tuna epa. Tai. Ia, manuia to engo le pokalame lene iaso, ia whapena whailo whafonga anga Samoa, so i fuama ia manuia. Ia, whaftai kele, ia te orita mai tai. Ia po e fōru tō whine, whaftai mō tā pokalame o lene iaso. Tai tā pena, ia, mō re saufoi. Ia wā lama, ia o tātou whaivo re tau longo puiri ia o tātou nui mea o tupu, me sa tupu, ia ma mefu i o le ātu tupu. Ia, ai alofa tele atu ia tā whea, wheloa i pia, tānua telefoni pia mai. Ia lelei, so i fua. I fua. Ia, manatu sa mo le ua. Mai a ia le porkalame a wale tau tuaina o tupa, ia malu tō mamalu. Ia o a foi ni mata upu wau, ia ile ma tala noa. A o e te sila fia e mawai se fsosoani i lo fina ngalo tu fe sili pea ioi le iro tātou tangata whaitatala o tātou tangata tātou sai ioi ai e tātou nunga sa mo le atu pele pai aso le atu e toi tai mailo soi fua mana tu fua la se utal u va ai nei a fiafi pai si umi ia o nei lunga nei tātou toi whelua i le aso atai au pe a pule lo fale tu e tai ai lo soi fua maso wola na tu ona masani tu le epa whaftai li o sua ia ma le porkalame o le lupe whaalele i lalo le whaamalu o le sifoponga o le tai au fo. Alofa tele atu, ta i ora tātou malo, tārusia i toe anga i whanua ma saonga le mu whainga malanga le ta i ora tātou malo o lo i tutuila, ia ona o le alfo i mori mawina, ia toe sauninga foi e o se tasi foi sa fai makova na sili o le malo Amerika Samoa toe tonu i Samoa me le manuia ia tai o le tatu o nu fa le malo fa le kalisia
te uma ia ma ainga uma maso se tangata Samoa i so se tafa o le lalulangi o lo whaina maua le tatu tautua me la unanga e alo whatele atu le tautua o lau tu ona masani tuila e pa whaafetai li o sua o te whapea tu e tō whāso i fua